Mienh muoz-doic aac, laengz zingh mbuo duqv buangh orqc. Laengz zingh aqv, benx aqv longx nyei ziangh hoc yaac benx yietc muonz duqv mbuo zuov jienv taux norm hnoi mbuo buangh doic orqc. Jiu tong yaac mv zeiz kungx jiu tong buatc mienh laanh hnangv, mv baac gorngv taux Ziouv nyei waac haaix bun mbuo lomh nzoih jiu tong taux Ziouv nyei jauv orqc. Douc muangx mbuo ni, douc muangx caux douc liuz douc muangx mbuo hnangv nor douc meih. Longx nyei, yie mbuo yiem naaiv nor, jiex dauh naaiv leiz-baaix duih mbiungc nzeh nzeh nyei mingh haaix dauh ndaengc ndorn nyei zuqc borngz jienv mbiungc mingh. Mv baac lungh horngz duqv naaiv i buo hnoi liuz nor, ninh ziouc jiez gorn hnangv jangx oix juangv naaiv nyei aqv. Jangx nqaai ninh ziouc waac nziaaux yaac namx nyei. Mv baac ih hnoi yaac maaih jienv mbiungc, puon puon nyei daaih, mv hiuv gorngv ninh oix juangv fai za'gengh duih jienv mbiungc. Mv baac horpc zuqc duih nyei, mv baac lorqc zuqc ih hnyangx mbiungc zaih. Liuz nor mbiungc yaac zoqc nyei nyuoqc, se gorngv ih zanc mbiungc dingh nor, wuov janx nyei mbiauh aqv. Gorngv daaih gaengh zuangx janx nyei mbiauh naaic yietc deng bau aqv, ninh qiemx zuqc wuom nyei hnangv nor. Longx nyei lorqc, dongh waac duqv daaih caux mbuo yietc zungv yiem naaiv aqv, se benx mienh gorngv ziangh hoc longx nor, za'gengh longx nyei aqv. Zeiz nyei. Ih jangx zuqc mbuo zuangx mbiauh naaic ninh duih i gorngv, duih i gorngv mbiungc. Nziouv wuov gorngv naaic tengx hlo liuz, zaih wuov gorngv naaic tengx ninh wuov zuoqc aqv. Hnangv naaic bun mbuo japv. Yie mbuo naaiv mv baac mv deix hnoi laangh aqv. Baac duih mbiungc fih hnangv. Nzengc haav bung, yangh njinh deic-bung. Cing gorngv naaic mv duqv hnamv maiv gorngv se wuov gorngv-zuangx luh zorng, aengx hiuv gorngv bun ninh hlo zungv mv duqv hnamv jiex gaeng-zuangx aqv. Longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv mv bung naaiv janx-baeqc naaiv, yie mbuo norm guoqv naaic zien-zien duih mbiungc hietc hnyangx nyei, mv maaih mv duih mbiungc. Hnangv naaic haaix hnoi mbuo mingh cuotv juangv, hnyangx se gorngv mv duih naaiv haih gaeqv duqv i norm leiz-baaix fai buo norm leiz-baaix hnangv. Hnangv naaic daaih aengx duih aqv. Liuz lengc jeiv nyei juangv nyei ziangh hoc naaiv duih gauh camv leiz hnangv zanc naaiv, bieqc lamh deix bieqc 10 hlaax hmuangx deix naaiv, mangc maiv meih wuov hmuangx lungh duih mbiungc deix hnangv naaic liuz juangv gorngv naaic duih lamh deix hnoi-hnoi nyei. Naaiv naaic mbuo gorngv yiem naaiv naaic mbuo mv hiuv duqv dangh lungh duih mbiungc zangv nyutc cuotv naaiv, yie mbuo zuqc dorh jienv faanx aqv. Ninh mbuo janx naaiv, ninh mbuo dorh faanx naaiv, ninh mbuo wuov lungh duih mbiungc lorqc, mv baac ninh mbuo kungx jatv ga'sie mbuo wuov bung, yiem wuov bung cie bung la'daaih jienv lungh duih mbiungc nyei, ninh mbuo dorh jienv faanx mingh naaiv nzuonx daaih ninh kungx gorngv jatv hnangv, ninh gorngv se wuov bung naaic, wuov longc faanx wuov mv oix zuqc nyutc naaiv nyei. Hnangv nor yaac maaih lorqc, mv baac gorngv gorqv-mienh yietc norm guoqv maaih norm guoqv nyei zaah hnangv mbuo ninh mbuo. Naaiv ninh gorngv lengc jeiv naaiv yiem wuov ญี่ปุ่น Japan wuov. Naaiv nqa'haav yie zanc buatc yaac mangc Tokyo gengh, faanx buangv nzengc. Naaic buatc nyei janx-doic daaih naaiv buatc nanv jienv fangx. Janx-Kaeqv mv baac duih mbiungc nyutc cuotv. Hnangv daaih nor yaac baac ninh faaux naaic, ninh mbuo daaih dorh jienv mingh nyei caengx cuotv nyutc yaac caengx jienv, duih mbiungc yaac caengx jienv nyei aqv. Haaix mienh haaix dauh caengx jienv sieqv dorn naaic m'gengh faaux naaic, ninh daaih mv bun leih dangh go nanv nyei, haaix dauh dorh jienv mingh faaux caux wuom-jorm ndongh. Mv deix gengh mingh haaix dauh yaac buatc maaih caux jienv maaih kuaaiv ziqc jaauv, maaih kuaaiv ziqc jaauv ninh mbuo se gorngv maaih fu'jueiv faix, ziqc jaauv nzipv daaih hnangv naaiv dapv jienv naaiv jaang-ngunx liuz mv bun fu'jueiv nyei sin ndorn da'faanh jueiv tiux tiux cuotv hanc ninh yienc lui. Fai mv zeiz naaiv ninh mbuo zorqv ziqc jaauv tengx jueiv sortv mv bun ninh gomv zuqc, buov haa buov baengc. Gorngv daaih longx nyei oc, mbuo jangx taux faanx hnangv naaic, mingh haic jienv faanx mingh nor. Naaiv mbuo laengz jeiv mbuo sienx Ziouv nor, mbuo mingh haic nor, mbuo dorh jienv mingh Ging-Sou mingh. Ih zanc nor maaih an jienv wuov dienx toic fai wuov mbuo nyei มือถือ aqv, dorh jienv gengh longx haic. Mbuo maiv gunv nyutc cuotv fai laengz duih mbiungc, mbuo yaac koi daaih oc, mbuo koi daaih mangc haih duqv yiem haaix, yaac duqv duqv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic lorqc. Zanc nyei nor hietv ninh mbuo nyei wuov dapv jienv ninh mbuo phone fai mbuo nyei wuov มือถือ fai điện thoại oc. Naaiv longx nyei oc, mingh haaix gan jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih wuov wifi nor, maaih deix naaic ninh koi daaih mv duqv camv. Hnangv nyei hnangv mbuo mienh naaic ninh koi, mbuo zuqc download. Mbuo zuqc an jienv, zorqv cuotv daaih an jienv. Longx nyei lorqc. Ninh jangx norm leiz-baaix naaiv, ih guv lorz wuov yaac Ging-Sou yiem Yaakopv duqv ninh gorngv yietc hnyangx duih i gorngv, i gorngv, yietc cun naaic duih i gorngv mbiungc nor. Jangx zuqc yiem Yaakopv mv baac jangx duqv yie haiz meih, yiem Yaakopv ninh gorngv taux, ninh gorngv taux longx nyei oc. Ih hnoi norm leiz-baaix naaiv yie buangh zuqc deix dien wuov, jangx zuqc jiuv zuqc ganh mun oc. Liuz nor yie njaaux deix dien mienh camv, mienh muoz-doic oc, wuov zanc njaaux jiex nyei. Wuov hnoi yie ziqv njuov liuz yie mv jangx, mbuo ziqv bouh cuotv naaic dorh jienv wuov caeng nitv mingh nitv nyei, dangh la'kuqv mingh yietv hluo zuqc ninh nyei wuov, yietv hluo zuqc naaic dongh wuov ziqv njuov norm bienh nor oc, za'naaic naqv zuqc nyei buoz daaih ninh za'naaic nziuv nziuv nyei mun aqv. Ninh hnangv jangx gorngv mbuo zoux zuqc ninh wuov ndopv lauz oc. Ninh za'naaic naqv zuqc mingh nziuv nyei mun nyei mbu'ndongx nyei nor oc. Liuz yie jangx zuqc yie mingh zorqv wuov da'taanh dueiv nyei ndie nor, da'taanh dueiv nyei ndie ih zanc nyei yaac mv gaengh hlo faix nyei, mv gaux daaih hietv. Liuz zuqc yie jangx zuqc mueiz-dorngh, liuz yie zorqv mueiz-dorngh daaih dox oc. Naaiv mueiz-dorngh naaiv yie mbuo nyei guoqv mueiz-dorngh hnangv naaiv. Ninh hnangv wuov yangh oc. Ih zanc daaih dox nyei naaiv wuov mbu'ndongx nyei oc. Ninh yietv dox zanc naaic haiz laangh nyei, ninh mv lauh lauz nyei mun, ninh mv nziuv nziuv nyei mun nyei. Liuz yie zuov ประมาณ zuov nzuonx baav 30 naaic, 33 naaic dorngx mv bei, 23 naaic dorngx mv bei, liuz haiz ninh za'gengh longx aqv, mv gaengh, haiz hluo ninh yaac haiz mv mun ndongc haaix nyei, mbuo jiu jiu mv haiz mun ninh daaih maanc nzaaux. Liuz nor yie mbuox mienh muoz-doic hnangv gorngv mbuo ca'bouc nanv zuqc caeng, caeng-hlen, hnangv caeng-normh fai haaix nyungc la'haaix nor, maaih deix naaiv ninh zoux zuqc mbuo mbu'ndoqv fai buoz fai naqv zuqc haaix nyungc la'haaix nor, ga'deix zorqv naaiv mueiz-dorngh oc, zien mueiz-dorngh oc, dox za'naaiv daaih ninh njutc daaih ninh za'naaic aengx laangc wuom benx wuom nyei. Ninh za'naaic ninh mun daaih hnangv nor nor ninh aqc duqv nyei wuov zorc. Mbuo zorqv ninh baqv huv nor, dangh ninh yaac ndopv la'haaix, aengx zuov ninh, aengx zuov ndopv wuov ninh nqaai la'haaix nyei, aengx zuov lauh nyei, dangh nor ninh haiz butv la'haaix nor, zorqv naaiv mueiz-dorngh dox, zuov dox mv dungx zorpc hnyouv, zuov dox jienv liuz, bun ninh wuov yiem, dox jienv naaic ndopv aqv. Hnangv naaic dox ziangx, dox ziangx nyei naaic ndopv oc. Hnangv naaic aengx mbuox deix mienh muoz-doic. Zinh ndaangc cing maaih gorngv taux njaaux mienh ipv wuov nyungc ga'naaiv biouv-sui naaiv, wuom-sui naaiv, mv baac tengx duqv camv haic. Se gorngv mbuo zuqc wuom, ninh mv lapv daaih muangx. Ninh mv lapv naaiv, mbuo jorm nyei mbiaauc, mv baac meih hietv njiec ziux liemh zeih laangh nyei. Ninh nyei imx aqv, se gorngv mbuo meih dapv tongv fai dapv hnyouv ga'naaiv ipv liuz nor, meih yietv koi ninh nyei imx daaih, naaic dongh aav wuom gu'nguaaic nzengc haaix hnangv, yietv wuonx deix daaih naetv jienv naaic gengh duqv yiem nzengc liuz zoux bun ninh nyei naamh mv jaa aengx butv jienv mingh aqv. Longx nyei oc. Liuz se gorngv dangh buangh zuqc mbuo zoux zuqc ninh wuov hnangv gorngv, hnangv maaih deix mbuo zoux zuqc ninh huv la'haaix, mbuo hnangv naaiv huv liuz ninh zueiz la'haaix orqc, haaix nyungc baac hnangv mbuo nyei nyaah orv fai leiz nyaah ninh huv zueiz gunv nongc la'haaix fai mbuo nyei buoz huv gunv nongc naaic, taux norm ziangh hoc naaic mbuo zuqc dorh wuov ndie-mbueix wuov orqc, ndie-mbueix peroxide wuov orqc, hnangv mbuo gorngv wuov ndie-mbueix wuov, daaih dox, mv zuqc zorpc hnyouv lorqc, za'naaic dox liuz ninh nyanc deix wuov, nyanc deix nongc aqv. Nyanc nzengc deix nongc liuz mv dungx beu, ninh bun ninh wuov biomv ninh nqaai fai ziqv ninh nqaai. Hnangv mbuo mv maaih ga'naaiv biomv nor, mv maaih buonc biei ga'naaiv nor, mbuo za'naaic wuov longc daaih nzauc. maanc ziqv ziqv ninh nqaai liuz mv dungx beu, beu dauh ninh aengx nzaqc hanc dauh naaic ninh aengx za'naaic wuov aengx huv nyei oc. Oix zuqc bun ninh nqaai liuz mv dungx jiuv zuqc ninh ndorn liuz ninh longx siepv nyei. Hnangv mbuo hngaqv zuqc zaux la'haaix zoux liangx zoux liangx zoux ndeic la'haaix oc, hnangv naaic ziex nyungc maaih deix za'bouc buov zuqc nyungc la'haaix nor, liemh zeih wuov zanc nor doz mueiz-dorngh hnangv buov zuqc nor, fai hnangv mba'hnoi buov zuqc mbuo hmien nor, mueiz-dorngh mv baac tengx nyei. Liemh mv baac hnangv gorngv ninh gengh huv daaih omx gunv nongc la'haaix nor, mbuo yaac zuqc longc wuov ndie-mbueix tengx nyanc deix ga'naaiv nyanc nzengc nyei, liemh bun wuov siang-ndopv siang-orv liemh haih wuov longx siepv nyei. Naaic oc. Jangx taux mienh muoz-doic mbuo deix. Mienh hiuv zanc-zanc haaix zanc yaac beu beu, maaih deix beu gorngv ziangh hoc zuqc nziaaux zuqc ninh mv haih nqaai, mbuo naaic ninh mv haih nqaai. Se gorngv mbuo zoux hnyouv haih kuatv zuqc nor, maaih zuqc beu dangh mv baac mv dungx zanc-zanc beu aqv, zuqc koi mbuo zuqc deix nziaaux, zuqc deix nyungc saeng jienv deix nor ninh nqaai siepv, ninh gauh yaauc oc. Za'naaic opv opv nor huv za'naaic, da'fangv hiuv za'naaic opv za'naaic huv za'naaic naanc jangv gorngv naaic duqv longx njiec njiec. Maaih deix wuov huv naaic, huv bieqc gu'nyuoz, bieqc mbuo nyei nziaamv nyei za'naaic, deix gaeng gan jienv naaic nziaamv mingh nor, mbuo za'naaic haih daic nyei, mbuo ndortv maengc nyei. Hnangv naaic oc. Se gorngv deix hnangv nor, dorh liuz maaih hnyouv fai? Yie tov zuiz, yie ziangh caux waac muangx gorngv oc. Gorngv yie mv bieqc daaih gorngv waac nor, maiv heuc daaih heuc daaih. Yie bieqc daaih gorngv waac nor, heuc daaih heuc daaih, zorqv cuotv heuc daaih heuc daaih. Hnangv naaic nor, tov zuiz mienh muoz-doic gorngv buatc yie zorqv daic fai hnangv nor oc, weic zuqc mbuo gorngv jienv waac mv haih zipv hnangv nor nyei. Liuz naaiv buatc mbuo yietv nanv fai mbuo nanv ga'naaiv jorm naaic mv hiuv, yie naaiv naaiv buatc ninh mbuo gaanv mingh wuov, zorqv wuov wuom-namx aqv. Gaanv koi jienv wuom liuz, wuom-namx naaiv zorqv mingh mbuoqc hnangv nor, bun jienv wuom naaiv, hnangv daaih naaiv nyei wuom nor ninh gengh namx haic, mv hnangv mbuo nyei Janx-Taiv deix wuom benx, gengh nyei hnangv wuov wuom ngaengc wuom. Hnangv wuom mbueix. Ziangh hoc naaiv koi wuom daaih huv ga'mienh aqv. Hnangv naaic nor mv tengx, gorngv yie gorngv hnangv naaic nor mv tengx oc. Mbuo mv fungx ninh mbuo hnangv naaic maiv nangc zoux. Mv baac hnangv daaih maaih zinh ndaangc mbuo mienh naaiv, mingh nanv normh, nanv normh gorn, naaic hiuv duqv dauh njaaux daaih nyuoqc, yietv zuqc wuov ga'naaiv hloqv zuqc mbuo buoz nor, maaih ga'naaiv nanv jienv normh, nanv jienv normh. Normh jiex ni, la'hnoi naaic mbuo zaangc liuz zungv naaic normh, normh dueiv normh bieiv naaiv namx jiex, yietv nanv zuqc jorm naaiv gaanv deix nanv normh. Naaic benx lorqc. Jorm gorngv maiv zanc mbuo maaih mbuo nyei zinh naaic ndortv jorm mv baac normh namx nyei. Se gorngv normh jorm nor, bun zinh ganh mbuo mv longx aqv, zinh jorm. Kuh jatv naaic duqv haiz jiex naaic nyei. Zanc yie baac zoux nyei, zoux mv hingh aqv. Maaih deix mbuo yietv, yie gorngv naaiv caeng naaiv yie bouh duqv hingh nyei lorqc, naaiv yietv bouh gaax naaiv yietv bouh za'gengh zengv jorm nyei, gaanv deix naaiv normh namx. Mv haiz jiex, haiz jiex mv baac nor duqv haiz, da'muangx yaac jangx zuqc aqv. Mbuo hietv wuom-namx naaic ninh tengx dangh nyei, mv baac dangh mbuo hietv cuotv daaih nor ninh aengx lauz, ninh mun daaih nziu nziu nyei, mbuo hietv jienv muoz-dorngh nor ninh gengh laangh wuov zanc nyei. Jienv muoz-dorngh doqc jienv ninh gengh za'naaic hietv doqc wuov zanc naaic laangh wuov zanc. Laengz zingh Ziouv se duqv seix jiex liuz mbuox deix mienh muoz-doic. Hnangv yie gorngv nor, yie maengc la'haaix yie njaaux mienh la'haaix zoux hnyouv naaic yie zuqc ganh seix ndaangc ninh hiuv ninh daaih njaaux mienh za'naaic. Naaic guaih gorngv dangh, gorngv daaih mienh mingh seix mv zeiz fai orqc hnangv naaic. Ninh nor se daaih lomh nzoih duqv hiuv, lomh nzoih duqv hoqc liuz, lomh nzoih zuotc jienv orqc hnangv naaic. Longx nyei. Mbuo jiex daaih mbuo hoqc taux, mbuo hoqc duqv mv dauh janx-muangz lauh haic aqv orqc. Liuz meih jangx duqv mbuo hoqc taux dauh nyei fai? Gorngv deix dien gaax. Mbuo hoqc taux wuov, wuov nzunc hnoi mbuo hoqc taux wuov Ziouv Yesu gorngv taux ninh nyanc hopv se zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei wuov za'eix wuov orqc. Naaic gorngv taux deix jauv nor, wuov norm ziangh hoc naaic, wuov daaih janx-muangz mv yiem nyei, janx-muangz mingh mungv nyei. Dongh wuov mbuo hoqc wuov nor, wuov nzunc daaih wuov, wuov nzunc jiex daaih wuov, ninh mingh mungv, ninh mingh mv zeiz mungv lorqc, ninh nzuonx nyei laangz aqv. Nor ninh nzuonx nyei laangz mingh gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv wuov, Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx gorngv waac, gorngv ninh nyei nyanc hopv nyei jauv se zoux ei Ziouv nyei eix nor. Yiem gorn mbuo hoqc daaih nor, buatc Yesu caux mv baac janx-muangz gorngv waac gorngv gau taux naaiv norm jauv nor, mv nzunc naaiv daaih janx-muangz tiux mi'aqv oc, daaih janx-muangz zueih maiv laangz. Mv nzunc naaiv Yesu caux ninh sai-gorx mbuo gorngv oc, aengx gorngv bieqc taux lingh wuonh nyei jauv oc. Jiez gorn nor, ninh caux mv janx-muangz gorngv taux ziangh maengc nyei jauv, gorngv taux naaiv, naaiv yaac benx ziangh maengc nyei jauv la'bieiv siou mienh nyei lingh wuonh, mv baac se zorqv biauv-hmeiv, zorqv gaeng-zuangx nyei jauv daaih beiv bun mienh bieqc hnyouv siepv. Da'hnangv ndau da'liuz gorngv nor lorqc, mbuo Mbuo mienh naaic yie gorngv taux haaix nyungc nor mbuo daaih kungx hnamv taux ih zanc norm hoc ndaangc hnangv nor liuz mv baac gorngv daaih daaih liuz maaih mienh heuc daaih, yie mv zuqc gaanv daaih daic. Yie gorngv mv heuc lorqc, yie mangc heuc daaih. Hnangv naaic nor, Yesu gorngv nyei jauv naaic zorqv liangv nyei dongh mbuo hiuv duqv nyei jauv oc. Se gorngv gorngv taux ndo waac liangx-ndeic nyei jauv fai cun-gaeng nyei jauv mingh gorngv taux ganh nyungc nor, daaih mbuo nqorngv-jieqv mienh fai Esie mienh, mbuo Iu-Mienh nor mv hnangv bieqc hnyouv oc. Mv baac Yiutai mienh caux mbuo yiem se leih mv go nyei nor gorngv nyei waac naaic caux mbuo. Hnangv daaih mbuo mienh yietv gorngv taux waac-beiv fai maiv zeiz gorngv naaic mbuo mienh mv baac jienh gorngv nyei hnangv nor nor. Yesu gorngv nyei waac naaic ninh gorngv muangx daaih liangv nyei, mv baac gengh deix eix leiz naaic ninh maiv duqv ndo nyei gorngv taux lingh wuonh nyei bung ndau. Naaiv se longx nyei buatc taux Yesu gorngv nyei jauv ninh njaaux sai-gorx mbuo yaac liemh mbuo njaaux, mbuo fih hnangv nyei. Longx nyei oc. Mv nzunc naaiv mbuo daaih hoqc taux naaiv liuz jangx zuqc, yie jangx fai gorngv mbuo mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung naaiv mbuo buatc hnangv ninh zoux nyei jauv, Yesu njaaux nyei jauv naaic ninh njaaux dongh wuov nzengc bou-tong mienh, Faa^li^si mbuo deix naaic yaac mv oix muangx deix Faa^li^si mienh naaic yietv haiz nor, ninh kungx tiux biaux fai oix lorz Yesu zong daic fai oix lorz sic jaa Yesu oc, lorz sic daaih haaix daaih maaic bun Yesu la'haaix liuz nor, mbuo yie mingh taux naaic nor ninh kungx njaaux naaic njaaux ndau bou-tong nyei mienh, dongh wuov ndau laangz zaangc nyei mienh haaix dauh muangx wuov nor, ninh zueiz jienv njaaux ziangh hnoi ziangh hnoi nyei njaaux oc, mingh haiz mienh yietc zunc jienv mingh muangx ninh nyei kuv fienx. Liuz nor Yesu njaaux naaic ninh njaaux nyei jauv naaic mv zeiz guai, mv zuqc longc wuonh zaang ndo nyei. Ninh njaaux nyei jauv naaic ninh mangc ndau lomc zaangc, taux ninh buatc maaih wuov biei setv ndau nor, ninh dorh ndau daaih gorngv aqv, maaih nyim, maaih njimv yiem jauv, aengx yiem wuov la'bieiv, aengx yiem ndau longx nor orqc. Ninh maaih biei yiemc nor, dangh ninh yietv buatc wuov mbuo nyei lai lorh, lai-jaaix lorh haaix, wuov hietv lai-jaaix cuotv ndau mbong buangv nzengc I^saa^laa^en naaic wuov 3 hlaax 4 hlaax nor, deix naaic yangh nzengc buangv nzengc nyei. Ninh dorh deix lai-jaaix daaih aengx zoux aengx gorngv la'haaix, dangh maaih wuov a'ngunc biouv la'haaix nor, ninh yietv jiex taux wuov buatc a'ngunc nyei wuov ndeic la'haaix fai ninh wuov zuangx wuov orqc, zuangx a'ngunc nor, ninh dorh a'ngunc daaih gorngv aqv. Dangh ninh mingh taux ngongh nyorx nor, ninh aengx dorh ngongh nyorx daaih gorngv orqc. Ninh mingh taux haaix, ninh mingh taux buatc nyungc ninh, dangh mingh mbiauh nor, ninh aengx dorh mbiauh daaih gorngv. Naaiv hnangv nor nyei aqv. Weic zuqc ninh zoux ninh njaaux nyei jauv nor hec nyei, bun mienh yietv mangc hnangv zuqc bieqc hnyouv nyei wuov. Hnangv naaic orqc, ninh mv longc wuov ndo nyei gorngv daaih hnangv, maiv duqv ndo deix nor, ninh mbuo mv nangc bieqc hnyouv ndongc naaic ndongc naaic, mv baac ninh duqv bieqc hnyouv orqc. Weic zuqc Yesu ninh nyei wuov mouz deic naaic bun mbuo hiuv taux naaiv njoux en nyei jauv liuz, ninh mv maaih, ninh mv haih dorh wuov ninh nyei, hnangv ninh hiuv nyei jauv daaih njaaux, ninh zuqc dorh duqv muangx nyei mienh hiuv nyei jauv daaih njaaux liuz nor, deix gauh bieqc hnyouv nyei. Da'nyeic gorngv taux naaiv nor, naaiv yaac njaaux taux mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh maaih deix naaic mbuo mingh hoqc sou hlang daaih, fai mbuo duqv hoqc camv daaih nor, mbuo oix dorh dongh deix mbuo hoqc daaih nyei wuonh zaang cong-mengh daaih njaaux mienh nor, mbuo gorngv nyei waac naaic gorngv duqv ndo, gorngv duqv hlang jiex ndaangc naaic, muangx nyei mienh mv bieqc hnyouv aqv. Meih gorngv za'gengh zien guai duqv tong nyei mienh naaic, meih mingh hoqc ndongc haaix hlang, hoqc duqv ndongc haaix ndo mv baac meih zorqv dongh ndo nyei jauv, hlang nyei jauv liuz daaih gorngv benx liangv nyei jauv, hec nyei jauv, baeng hlang nyei njiec daaih aiv nyei, baeng ndo nyei cuotv daaih liangv nyei liuz nor, bun mienh yietv muangx liuz naaic haiz za'gengh haiz taux dorngx taux ndoqv, haiz hnyouv la'haaix beuv nzengc nyei nor. Naaiv uix duqv zuqc mienh. Mv baac nzunc baav mbuo kungx hnamv taux wuonh zaang nyei jauv nor, mbuo saax jienv zoux nor, mbuo gorngv nyei waac yaac gorngv daaih se caux mienh mv fih hnangv. Hnangv nor nor muangx nyei mienh naaic za'gengh naaic haiz ninh gorngv nyungc gorngv lungh gorngv faaux lungh gorngv njiec ndau, yie daaih haiz mv gengh haiz youh nzunc mv zeiz nyei sic aqv. Mbuo gengh zien mbuo zoux Ziouv nyei gong mbuo mv dungx hnamv gorngv oix zuqc saaix cong-mengh fai oix zuqc zorqv waac wuonh zaang daaih bun mienh buatc gorngv mbuo ndongc haaix nyei guai. Mv baac zorqv Tin-Hungh nyei waac gorngv Ging-Sou naaic kuh doqc nyei, mv baac se gorngv mbuo doqc nyei mienh mbuo mv hiuv nor, mbuo zorqv Ging-Sou daaih doqc daaih naaic gorngv duqv ba'laqc ndo jiex ndaangc nor, zoux bun mienh mv bieqc hnyouv liuz nor, mienh za'naaic haiz Ging-Sou nor mv oix doqc, yietv doqc nor oix njormh. Benx gorngv dauh Ging-Sou daaih zoux njormh ndie nor, mv baac mv zeiz zuqc ndau. Mangc Ging-Sou fai mangc Ging-Sou nor, maaih deix mienh gorngv doqc sou oix njormh nor, zoux daaih nqopv jienv hmien, koi daaih nqopv jienv hmien liemh njormh. Baac hnangv daaih mbuo mv hnangv nor zoux oc. Yie buatc maaih dauh gorx ninh gunv fungx fangx daaih saeng-kuv nyei jauv fai ziex nyungc fangx daaih. Hnangv nor orqc, mv baac ninh fungx daaih nor, ninh haaix zanc ninh gorngv se liuz aac, naaiv mbuo buatc taux haaix nyungc, naaiv hnangv naaic nyei aqv. Liuz yie dauh daaih hnamv orqc, ziex dauh naaiv ninh fungx Ging-Sou nyei waac daaih. Naaiv maaih deix naaiv zungv dauh Ging-Sou nyei waac mingh hemx mienh. Gorngv, ninh mv dauh naaiv ninh benx fin-saeng nyei. Liuz a'hnoi yie mbuox ninh gorngv, O, gorx aac, yie buatc meih njaaux Ging-Sou yaac longx haic. Ih zanc buatc meih fungx fangx liuz naaic mienh muoz-doic, buatc mienh muoz-doic gorngv daaih ziex nyungc nyei leiz bun ninh mbuo, ninh mbuo ganh gorngv cuotv daaih aqv. Mbuo buatc fangx hnangv, o, buatc naaiv se naaiv dauh Saeng-kuv hnangv jangx wuov ninh maa gengh hnamv haic ninh dorn, aengx beiv taux Ziouv Tin-Hungh hnangv nor hnamv mbuo hnangv naaic nor, aengx gorngv naaiv gengh yaac longx haic yaac laengz zingh Ziouv benx nyei za'eix longx nyei, bun yie duqv buatc taux deix jauv nor. Hnangv naaiv oc, liuz yie Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv gengh yaac longx haic. Mbuo hiuv duqv deix Ziouv nyei waac liuz nor, mbuo mangc haaix nyungc naaic mbuo buatc ganh nyungc yaac benx Ziouv nyei waac zingh lorqc. Mangc yaac benx hnangv nor, hnangv naaic nyei gengh nyei, mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv kungx buatc taux lingh wuonh nyei jauv hnangv nor gengh nyei longx haic nyei. Longx nyei, mbuo yaac daaih buatc yietc nyungc. Mv baac zien-zien Ziouv nyei waac naaiv se gorngv mbuo za'gengh hnamv Ziouv nor, mbuo yietv koi daaih doqc nor, mbuo oix doqc jienv mingh, mbuo zuqc naaiv benx Ziouv nyei waac njiec taux mbuo nyei hnyouv oc. Liuz nor, benx yietc nyungc dongh wuov Ziouv nyei kuv fienx fai Ziouv nyei hnamv nyei fienx bun mbuo. Ninh mbuo yietv koi mbuo doqc jienv mingh, ninh mbuo yaac oix doqc jienv mingh oc. Ninh se wuonh zaang se longx nyei oc. Maaih deix maaih hlang, maaih deix maaih aiv, maaih deix maaih aax, maaih deix maaih hlang wuov hlang yaac maaih hlang nyei oix zuqc hiuv. Aiv yaac maaih aiv nyei mbu'ndongx hoc, maaih mbu'ndongx hoc nyei oix zuqc hiuv, weic zuqc mbuo mienh naaiv maaih ziex dangv ziex horngh. Ninh naaiv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor mbuo maaih deix mbuo daaih mv maaih sou, mv maaih sou doqc la'haaix, mv maaih horqc dorngh doqc sou. Ninh nor ninh maaih nyungc hoc se mbuo mangc wuov seix zaangc hoc oc. Ih jaax hnoi janx nyei horqc dorngh naaic maaih doqc sou hlang gorx se gorngv mbuo nyei wuonh zaang mingh taux naaic nor, nyungc mienh mbuo yaac wuov mv haih kuinx mv taux. Ninh haiz mbuo gorngv nyei waac naaic, yie wuov gu'nguaaic beih hnangv dungv taux ndoqv mv huon taux ninh mbuo. Liuz wuov yie mbuo nyei guoqv nor maaih norm leiz-baaix nor, jangx zuqc norm leiz-baaix nor, yie mbuo maaih dauh janx nor, zinh ndaangc naaic ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh ziouc dongh wuov sienx gorngv mv maaih Tin-Hungh wuov dauh janx aqv. Ih zanc naaic ninh qaqv lorz, ninh qaqv hoqc, ninh qaqv lorz sou daaih mangc gaax haaix buonv sou, mangc gaax maaih mbu'ziex buonv, mangc gaax maaih haaix dauh nyei sou gorngv mv maaih Tin-Hungh. Ninh qaqv dorh naaic daaih deix jauv daaih linh gau, yaac linc gau, liuz nzunc naaiv ninh ganh daaih sienx Tin-Hungh nyei. Weic zuqc ninh buatc haaix dauh yaac gorngv zeiz nyei, dangh koi Ging-Sou daaih mv zeiz kungx buatc Ging-Sou maaih Aengx-gitc waac hnangv. Ging-Sou yaac fiev yiem Hebrew waac, yaac fiev Gikc, fiev Latin. Latin naaic duqv mienh waac heuc nyei ga'naaiv, loz-hnoi nor fiev daaih duqv ziex cin hnyangx oc. Ninh nor ninh mbuo aengx doqc naaic liuz nor, nzunc aengx doqc daaih tengx ninh za'naaic, ninh za'naaic weic laaix ninh gorngv ninh oix lorz gaax haaix dauh gorngv maaih Tin-Hungh, ninh oix lorz daaih ninh oix bun mienh gorngv, bun duqv sienx Yesu zoux, sienx Yesu mienh duqv zoux fin saeng wuov deix gorngv naaiv mv maaih Tin-Hungh, ninh oix lorz daaih zoux zorng-zengx nyei, lorz gaax mv duqv ninh buatc zorng-zengx naaic gorngv maaih Yesu, maaih Tin-Hungh naaic zoux gorngv ninh ganh sienx nyei. Ninh nor norm leiz-baaix ninh daaih yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh daaih njaaux oc, daaih njaaux ninh mbuo heuc Lee Strobel oc. Ninh nor longx nyei naaiv benx yietc dauh duqv zinh ndaangc mv sienx maaih Tin-Hungh, mv baac ninh guai gorngv maaih cong-mengh hlang gorngv benx yietc dauh guai haic nyei mienh oc. Ninh nor nzunc naaic laaix ninh lorz jauv daaih gorngv mbuox mienh camv gorngv maaih Tin-Hungh naaic lorz gaax ninh ganh daaih sienx Tin-Hungh oc. Ziouv koi ninh hnyouv. Laengz zingh longx haic oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx daux, aengx wuov doqc daux jienv mingh oc. Daux jienv mingh yiem naaiv 39 oc, yiem naaiv Yo^han 4 zaang 39 mingh taux 42 oc. Ih hnoi bun mbuo hoqc ziangx oc, se gorngv Tin-Hungh za'eix oc. Hnangv nor naaic, yie tov daux gaux daaih liuz nor, yie mbuox dorc muangx doqc 39 mingh taux 41 liuz dorh liuz, aav dangh mbuo doqc ziangx liuz, mbuo gorngv ziangx liuz dorh liuz doqc nqa'haav wuov 42 oc. Hnangv naaic nor yie daux gaux oc. Yie mbuo Ziouv maaih longx haic bun yie mbuo juangc jienv jiu tong, yaac bun yie mbuo juangc jienv hoqc taux meih nyei waac, bun yie mbuo juangc jienv lomh nzoih yiem ziex bung ziex louc nyei muangx meih. Maaih deix yaac za'gengh guangc jienv norm ziangh hoc nziouv nyei, maaih deix yaac hmuangx guangc jienv norm ziangh hoc. Mv baac meih mv dungx bun ninh mbuo caa haaix nyungc ninh mbuo muangx nyei, meih ganh dox buangv nzengc ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo hiuv duqv meih nyei waac, hiuv duqv daaih lorz meih, yaac za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv meih, ziepc zuoqv nyei sienx kaux meih. Benx meih nyei Singx Lingh njaaux ninh mbuo, mv zeiz yie mbuo oc Ziouv aac. Meih nyei Singx Lingh ganh koi dauh dauh nyei hnyouv, bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Hnangv meih nyei waac gorngv yiem E^fe^so nor, koi ninh mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv oc Ziouv aac. Laengz zingh, laengz zingh meih longx haic. Yie mbuo ceng meih daux gaux dengv Yesu maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox. Aamen. Naaiv dongh muangx tov doqc oc, 39 mingh taux 41. Naaiv Yo^han Sou 4 zaang 39 yiemc jiez gorn mingh. Wuov norm mungv nyei Saa^maa^lie Mienh camv nyei sienx Yesu, weic zuqc wuov dauh Saa^maa^lie janx-muangz zoux zorng-zengx gorngv, Ninh gorngv cuotv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Hnangv naaic, Saa^maa^lie Mienh daaih lorz Yesu wuov zanc, ninh mbuo tov Yesu caux ninh mbuo yiem wuov. Yesu ziouc caux ninh mbuo yiem i hnoi, weic Yesu gorngv nyei waac aengx maaih mienh camv nyei sienx ninh. Aamen oc. Mbuo mangc 39 oc. Ninh 39 ninh gorngv wuov norm mungv oc. Wuov norm mungv se duqv norm mungv dongh mbuo doqc yiem ga'hlen, doqc yiem da'feix wuov oc. Norm mungv naaiv mbuo buatc ninh mbuo mingh taux wuov Saa^maa^lie, ninh heuc Sikaa oc. Sikaa nyei mungv oc, mingh taux ninh gangv mingh taux ninh biauv mingh, ninh mungv mingh lorz mienh oc, gorngv mbuox ninh mbuo. Ninh nor naaiv dorh liuz meih buatc ninh gorngv nyei jauv yiem naaiv 39 naaiv bun meih jangx taux haaix nyungc maaih deix. taan deix bun mienh muoz-doic caux jienv duqv muangx gaax. Meih duqv hoqc nyei jauv. Yie buatc ninh duqv buangh Ziouv Yesu aqv. Naaiv ninh gengh nyei buangh Ziouv Yesu naaic, mv zeiz gorngv ninh haiz ganh dauh gorngv daaih fai zinh ndaangc haiz gorngv Yaakopv nyei wuom-mborqc fai zoux leiz-baaix yiem haaix norm dorngx haaix nor haaix nor, mv baac ninh gengh nyei duqv buangh Ziouv Yesu. Naaiv mbuo ih jaax hnoi naaic mbuo mv haih hmien doic hmien buangh Ziouv Yesu, mv baac mbuo haih buangh Ziouv Yesu yiem Ziouv Yesu nyei waac fai maaih ziex bung ziex lauc nyei oc, ziex bung ziex loc nyei, mbuo haih buangh lauc fai loc, ziex bung, ziex bung ziex loc nyei haih buangh. Naaiv ninh duqv buangh Ziouv Yesu liuz, duqv caux Ziouv Yesu gorngv waac daaih wuov, ninh mv bieqc hnyouv nyei jauv nor, ninh naaic naaic, ninh gengh nyei zieqv duqv gorngv naaiv se Ziouv Yesu aqv. Hnangv nor ninh cingx daaih tiux jienv aengx daux nqaang nzuonx mingh mbuox mienh muoz-doic gorngv taux nyungc-nyungc dongh wuov Ziouv. Ninh gorngv se, ninh mbuox gorngv se ninh gorngv cuotv yie zoux nyei nyungc-nyungc sic. Ninh mbuox wuov deix mienh muoz-doic oc, gorngv nyungc-nyungc sic dongh ninh zoux nyei se daux gaux camv mienh hiuv nyei se mv benx nyei jauv, waaic nyei jauv mbuo hiuv nyei oc, dauh jien muangx naaiv. Hnangv nor, hnangv naaic dauh jien muangx ninh buatc gorngv se Ziouv Yesu gengh nyei benx Ziouv Yesu, dongh Ziouv Yesu hiuv duqv ninh se benx dauh mienh waaic mienh, mv baac Ziouv Yesu hnamv haic ninh. Nor hnangv nor ninh duqv buatc Ziouv nyei njoux en aqv. Nor ninh gengh nyei duqv Ziouv Yesu nyei hnamv naaic, ninh nyienz maiv duqv, ninh nyienz maiv jienv aqv. Ninh zuqc daaux nqaang nzuonx mingh lorz mbuox ninh nyei mienh muoz-doic yiem wuov laangz. Nor bun yie buatc gorngv orqc, mbuo hnangv naaiv mbuo Iu-Mienh zien-zien hnangv yie zinh ndaangc naaic, yie benx Iu-Mienh, mv baac yie mv oix mbuox kuv fienx caux mbuo Iu-Mienh, mv duqv hnamv caux mbuo Iu-Mienh aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh baeng nyei hnyouv, baeng nyei normh, yaac baeng buoz, baeng nyungc-nyungc naaiv lorqc, liuz nzuonx daaih caux mbuo Iu-Mienh zoux gong, gorngv caux Ziouv nyei jauv, yie gengh nyei haiz a'hneiv haic dongh duqv caux mbuo Iu-Mienh juangc fingx aengx daux nqaang nzuonx daaih lorz mbuo Iu-Mienh naaiv longc jienv nyei. Naaiv mv baac maaih deix naaiv mienh muoz-doic gorngv, O, yie nyei laangz naaic mv zipv yie lorqc, mv hiuv njaaux nyei jauv mv zipv yie, zeiz nyei hnangv Ziouv Yesu gorngv oc. Gorngv nor mv baac se gorngv Ziouv Tin-Hungh longc mbuo naaic, mbuo buatc gengh nyei fai fuc haic, mbuo mv dungx hnamv taux naaic. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, O, yie mv zoux cing-ginx bun nyei hmuangv doic, ninh mv zipv yie lorqc. Bun mbuo gunv zoux mengh oc, gunv zoux ndaangc aqv. Hnangv daaih jiex muangx nor, ninh mv dungx hnamv haaix nyungc, ninh tiux nzuonx mingh lorz ninh nyei wuov laangz zaangc mienh naaic hnangv nor oc. Naaiv yiem naaiv 39 oc. Hnangv nor liuz nzunc hnoi naaiv hnangv nor, ninh gorngv se maaih mienh camv nyei daaih sienx Ziouv Yesu naaic, weic zuqc dauh ninh duqv buangh liuz Ziouv Yesu, ninh za'naaic mingh mbuox mienh muoz-doic gorngv mbuo naaic, kungx haiz deix mienh gorngv hnangv liuz, guai mingh gorngv naaic maaih deix naaic mienh haiz zungv mv bieqc hnyouv nor, mbuo zuqc zien-zien nyei zieqv duqv Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo mingh gorngv nor haih bieqc caux mienh nyei hnyouv, ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc aqv. Hnangv naaic oc. Hnangv dongh meih maaih hnyouv maaih aengx jaa deix dongh wuov meih buatc dongh liuz gorngv nyei maah, maaih hnyouv aengx siang deix aengx jaa jienv. Mbuo buatc mv dauh jien-muangz naaic, ninh yietv haiz liuz ninh zieqv duqv ninh hiuv liuz Yesu benx Me^si^yaa, se benx Njoux Ziouv dongh waac Tin-Hungh orn daaih njoux mienh wuov dauh. Ninh hnangv nor sienx, ninh hnangv nor laengz liuz, ninh mv zuqc zuov Yesu mbuox ninh gorngv, O dorc aac, meih zuqc nzuonx mingh mbuox meih muoz-doic oc. Meih gaangv deix nzuonx mingh gorngv mbuox meih nyei cien-ceqv, meih nyei juangc laangz mienh gorngv ih hnoi meih buangh haaix nyungc, meih zuqc hnangv nor gorngv naaic. Ninh mv zuov Yesu njaaux ninh oc. Ninh ganh dongz sin ndaangc aqv. Ninh yietv haiz liuz ninh mingh, mv zuqc Yesu gorngv meih gaangv deix mingh, meih zuqc mingh. Liuz nor, ninh mingh naaic, mbuo buatc ninh zoux zingh ginx nyei jauv naaic, ninh mv gorngv taux kuv sic fai gorngv taux ninh longx nyei jauv. Zingh ginx se mbuo hec duqv gorngv se Tin-Hungh, mbuo buatc buangh Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh zoux haaix nyungc bun yie liuz, se mbuo caux Tin-Hungh mbuo duqv buatc haaix nyungc aqv. Buatc ninh gorngv nyei jauv naaic, ninh mv dorh ganh dauh daaih gorngv, mv dorh ninh nyei hmuangv doic fai ninh nyei m'jangc dorn daaih gorngv, ninh gorngv taux ninh ganh caux Ziouv Yesu hnangv. Ninh gorngv Ziouv Yesu gorngv taux ninh nyei jauv. Liuz naaiv bun cing gorngv naaiv ninh laengz mi'aqv, gorngv ninh se benx haaix nyungc mienh, Yesu hnangv haaix gorngv ninh hnangv wuov laengz. Liuz aeqv, weic naaiv ninh mingh gorngv nyei jauv naaic, ninh mv dorh ninh nyei kuv sic mingh sai liangx wuov deix mienh. Se gorngv ninh hnangv nor gorngv, ninh nziex mienh zungv oix muangx, mv baac ninh gorngv taux Yesu gorngv taux ninh nyei jauv-louc fai ninh nyei sic naaic gorngv cuotv nzengc daaih mi'aqv. Liuz nor, zoux bun deix mienh za'naaic oix hiuv gorngv dorh mienh haaix dauh. Ninh zoux nyei zingh ginx naaic gengh buatc ninh za'gengh zien nyei gorngv taux ninh nyei maengc, ninh buangh Yesu nyei maengc oc, mv zeiz gorngv taux ganh bung. Se gorngv mbuo haaix zanc haiz mienh gorngv taux zingh ginx nyei waac, kungx haiz mbuo ganh benx kuv mienh hnangv nor, mbuo ganh oix zuqc aengx daaih aengx zaah longx deix oc. Weic zuqc zoux zingh ginx nyei mienh se gorngv taux duqv buangh Yesu nyei jauv liuz mbuo nyei maengc hnangv haaix nor tiuv mingh. Mbuo buatc gorngv ninh buangh, ninh hiuv liuz ninh ganh mingh, mv zuqc mienh njaaux, mv zuqc Yesu aapv ninh mingh, ninh ganh oix mingh. Mv baac yie jangx taux ninh gorngv maaih dauh dorc, Zinh ndaangc ninh gorngv nzauh gorngv jienv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, haiz hnyouv huaang hnyouv nzauh, bueix mv njormh, nyanc nyanc mv kuv, bueix bueix mv njormh nor. Nqa'haav hiuv duqv Tin-Hungh da'yietv sienx daaih a'hneiv gau zuqc nor, ninh za'naaic oix bingx jienv aqv, oix bingx jienv oix mbuox mienh nza'heix daaih mienh caangv ninh nyei mingh. Ninh gorngv hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh longx haic, njien-youh haic, baengh orn haic, ninh ziouc maiv doic ko lo. Mv baac za'gengh zien nor mbuo yietv hiuv liuz naaic mbuo oix zuqc gatv deix mingh mbuox mienh oc. Mv baac nqa'haav ninh hiuv duqv Tin-Hungh camv, ninh muangx Ging-Sou camv, ninh hiuv duqv gorngv, orv, ninh mbuo duqv nyungc longx weic zuqc gatv mingh mbuox mienh, mv zeiz bingx jienv. Nzunc baav mbuo mienh naaic yietv, se gorngv hnangv gorngv taux mbuo tong mbuo yietv duqv nyungc longx fai mbuo haiz nyungc yaauc mbuo oix bingx jienv oix bun mienh hiuv aqv. Mv baac kuv fienx nyei jauv fai duqv njoux nyei jauv naaiv mbuo mv dungx zoux nziaauc. Mbuo yietv duqv daaih mbuo oix zuqc gatv mbuox mienh, mv zuqc gorngv nyungc waac-biangh waac-biouv. Ga'jiex muangx naaic ninh gorngv waac naaic mbuo buatc ninh mv gorngv nyungc camv. Liuz jiex mingh wuov deix naaic yiem mienh ganh caux Ziouv Yesu oc, buatc ninh hnangv jangx benx jiez gorn yaac benx jouh, benx koi jauv nyei mienh hnangv. Ninh mv gorngv nyungc ndongc haaix nyei benx cong-mengh nyei waac fai ndoqv nyei waac, mv baac ninh gorngv taux ninh buangh mv baac Yesu, liuz mv baac Yesu gorngv taux ninh nyei maengc, ninh oix bun deix buatc gorngv, dongh dauh wuov saah, Me^si^yaa wuov, mbuo yaac zuov, yie yaac zuov, Yiutai Mienh yaac zuov wuov. Ninh hnangv nor gorngv taux naaiv deix mienh za'gengh lomh lomh nyei cuotv mingh mangc oc. Mingh mangc naaiv dangh buangh Yesu, Yesu gorngv nyei waac daaih kuv fienx nyei waac hnangv oc. Hnangv naaic mbuo buatc daaih muangx za'gengh zoux duqv ninh gong longx haic nyei. Longx nyei oc, mbuo jangx zuqc jiex muangx naaiv mbuo hoqc jiex daaih, ninh mingh wuov wuom-kuotv mingh wuov cie wuom oc, ninh mingh lorz wuov cing-wuom oc, hnangv mbuo gorngv cing-wuom, mv baac mingh duqv wuov yungz maengc nyei wuom. Ninh zuqc naaiv ninh nyei cing-wuom naaic ninh zorqv guangc jienv wuov oc, wuov deix haaix louh la'haaix wuov ndaam wuom mingh ga'naaiv wuov oc, wuov deix ongx wuov oc, ongx i norm ongx daaih ndaam oc, zoux ndaam ndaan, ndaam jienv mingh oc. Mv baac ninh daaih guangc jienv tiux mingh mbuox ninh buangh ninh Yesu liuz ninh hiuv duqv Yesu zoux Me^si^yaa liuz ninh tiux mingh wuov laangz da'nqaang mingh ninh biauv, ninh dungv longc ninh wuom ndongh, mv longc ninh wuom ongx, tiux jienv mingh mbuox ninh mbuo liuz heuc ninh gaanv daaih oc, gaanv daaih muangx naaiv yie buatc, yie buangh zuqc Me^si^yaa nyei, weic zuqc ninh duqv mbuox nzengc nyei maengc, mv baac zien-zien dongh wuov aax, dongh wuov ninh dorng jaa nyei jauv, dongh wuov mengh dauh nyaqc nyei dorngx oc. Liuz ninh mbuox liuz wuov deix, heuc wuov deix guaatv, ninh aengx guaatv jienv wuov deix, ga'deix daaih za'jiex mangc nyei wuov, wuov wuom-kuotv wuov nor. Nzunc wuov ziangh guanh nyei daaih, nzunc Yesu mbuo daaih buatc wuov yiem wuov 35 mingh taux 38 naaic, Yesu yie mangc buatc mienh guanv guanh nyei daaih, ninh se mbuox ninh sai-gorx mbuo gorngv, O, ziangh hoc wuov siou mbiauh nyei ziangh hoc taux loh nyei aqv. Weic zuqc ninh zuangx nyei, ninh ganh zuangx, ninh ganh haac nyim, ninh nzunc, ninh zoux nzunc ninh ganh wuov, ninh ganh aengx tengx bun zuoqc nzunc aqv, gaengh zuangx taux ziangh hoc siou, ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo taux ziangh hoc siou loh nor nzunc aqv. Yie mangc aqv, caux mienh mangc aqv, buatc deix ziangh guanh nyei daaih ni. Ninh wuov deix daaih hungx jienv daaih naaic wuom-kuotv daaih. Weic zuqc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mv deix mienh naaiv ninh mbuo benx wuov Saa^maa^lie Mienh naaic, dongh wuov Yiutai Mienh dungv oix maaih buonc jiu tong, ninh mbuo yaac mv oix caux, i bung dungv oix caux i bung jiu tong, weic zuqc ninh maaih dorngx daaih wuov nqaeqv jienv yiem loz-hnoi daaih nyei ziangh hoc oc. Mv baac mangc gaax nzunc haaix dauh yie mingh mangc dauh Yiutai nyei fin-saeng oc. Nor gorngv Yesu naaic zoux Yiutai Mienh mv baac ninh zoux fin-saeng daaih tiux jienv daaih mangc ninh. Ninh mbuo yaac ziangh guanh nyei daaih liuz mbuo buatc gorngv taux ziangh hoc naaic Tin-Hungh ganh hiaamx fai haaix nyim, ninh ganh aengx siou oc. Hnangv ih jaax hnoi nor mbuo buatc, hnangv mbuo buatc maaih deix mingh wuov zuangx, maaih deix mingh gorngv kuv fienx ndaangc ninh nqa'haav daaih dorh mienh daaih sienx. Mv baac meih mangc naaiv norm ziangh hoc nor buatc Yesu ganh gorngv kuv fienx, Yesu ganh aengx caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo maaih buonc siou oc, sienx Yesu mienh. Naaiv longx haic weic zuqc mbuo buatc naaiv gorngv kuv fienx nyei jauv naaiv za'gengh longx haic. Mv gunv meih gorngv deix dienv gaaih mienh bieqc hnyouv wuov dauh, ninh nyei hnyouv duqv zipv wuov dauh naaic, ninh zipv daaih liuz ninh aengx mingh mbuox ganh dauh hnangv dauh jiex muangx nor oc. Ninh benx yietc dauh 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 nyei wuov haengh douh yiem naaiv wuov Sikaa fai yiem naaiv Saa^maa^lie oc. Mv nzunc ninh gengh dorh jienv mienh daaih muangx aqv. Mv nzunc tiux jienv daaih ziangh guanh nyei daaih aqv. Ninh mbuo mangc mv dauh jiex muangx naaiv, Tin-Hungh yaac haih longc ninh nyei. Meih buatc ninh gorngv zanc jiex dauh mengh dauh zanc jiex duqv mienh, mienh dungv oix caux mienh mangc, jiex jauv mienh dungv oix caux mienh mangc wuov dauh jiex muangx aqv. Mv baac ih zanc ninh zoux Tin-Hungh nyei haengh douh oc. Longx haic. Ninh nor naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv haih longc dauh dauh nyei fu'jueiv ninh haih longc. Wuov hnangv gorngv lorh ninh yaac haih gorngv, ninh haih zoux bun gorngv waac maaic sin mienh fai waaic fai haaix dangv mienh Tin-Hungh haih longc zoux zunh kuv fienx oc. Longx haic hnoi ninh dorh jienv mienh camv nyei daaih muangx kuv fienx. Ninh mbuo mangc naaiv oc, mbuo mangc naaiv, mbuo buatc naaiv yiem 39 liuz mienh daaih muangx Yesu gorngv, aengx lomh nzoih daaih caux jienv sienx oc. Ninh mbuo aengx mangc wuov bieqc 40 oc. Bieqc 40 ninh gorngv, ndaangc bieqc 40 dien, gorngv taux dongh mbuo yie gorngv taux daaih jiex muangx mbuo yie jangx zuqc, weic zuqc mbuo buatc gau se daaih jiex muangx ninh maaih ziex nyungc mv benx nyei jauv. Maaih deix mienh muoz-doic gorngv, O, yie naaic Mv maaih nyungc zoux zingh ginx weic zuqc maaih ziex dauh naaic ninh mbuo naaic zinh ndaangc naaic waaic haic. Ih zanc ninh mbuo sienx Ziouv daaih Ziouv buatc, mienh buatc ninh mbuo tiuv, ninh mbuo haih gorngv ninh mbuo nyei loz-jauv. Mienh za'naaic sienx Ziouv hnangv naaic nyei liuz, ninh maaih deix gorngv, o, nyei zingh ginx maiv mueiz hnangv wuov dauh, wuov dauh ninh zinh ndaangc ninh zuqc daix jiex mienh mangc gaax zanc hnangv nor, baqv ben-ben nyei zanc hnangv nor naaic. Yie daaih daaih hnamv gaax, aeqv, hnangv naaic nor yie mv baac mv maaih nyungc gorngv hnangv. Nqa'haav yie za'naaic daux gaux liuz yie za'gengh gorngv, o, zanc yie jiez gorn gorngv, gorngv nyei zingh ginx gorngv se zinh ndaangc naaic yie gorngv laaic duqv yie naaic ziangh horngh haic longx haic nyei mienh naaic, mv baac nqa'haav Tin-Hungh bun yie buatc gorngv se yie naaic waaic haaix dangv haic nyei mienh, yie se zuiz-mienh yietc dauh nyei naaic, bun yie hnamv taux deix jauv nor bun mienh muoz-doic mbuo mv dungx qaqv mingh lorz gorngv, aeqv, mbuo zoux waaic nyei jauv daaih gorngv bun mienh muoz-doic muangx zoux zingh ginx hnangv haaix nor. Ziex nzunc naaic maaih deix mbuo zungv kungx gorngv loz-hnoi nyei jauv, waaic nyei jauv hnangv nor hnangv nyei, kungx mingh jangx deix jauv hnangv haaix nor orqc. Se bun mbuo mv dungx hnangv nor hnamv gorngv, mv zeiz gorngv, aa, yie mv maaih zingh ginx, yie zuqc mingh zoux waaic dangh hnangv, aengx daux gaux daaih taux yie daaih maaih zingh ginx, mv zeiz hnangv naaic orqc. Naaiv yie jangx taux naaiv hnangv lorqc. Longx nyei gorngv taux naaic da'liuz yie ganh mv baac hnangv nor, weic zuqc yie naaic mv gaengh cuotv seix nyei maa faix nyei ong mbuo daaih sienx Yesu mi'aqv. Ninh gorngv zoux zingh ginx naaiv yie mv baac mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc. Liuz nor, zinh ndaangc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac za'gengh haiz hnamv gorx maaih wuic yaac mingh zoux leiz-baaix haaix nyungc mbuo yaac gengh mv dangx, mv zanc yaac mingh jienv. Mv baac haaix jangx, Tin-Hungh haaix jangx yiem go nor, hoc mbuo mv gaengh duqv ziangh maengc nyei ziangh hoc nor, mbuo haiz hnamv nyei, maaih ziangh hoc hnamv, maaih ziangh hoc haiz go, maaih ziangh hoc haiz mbuo nyei maengc nqaai nyei. Mv baac yie gorngv taux gorngv zoux zingh ginx nor, mbuo yaac mv zoux haaix nyungc waaic, yaac mv zoux bun domh mienh nzauh, yaac mv caux mbuo nziaauc doic nzaeng jiex jaax fai caux laangz zaamc nyei maaih jiex waac. Mbuo zoux zingh ginx naaic zoux haaix nyungc orqc, hnangv daaih nor zoux nyei aqv. Mv baac dongh wuov mingh doqc Ging-Sou dangh hnyangx liuz nor, ninh mbuo gorngv zunh doz, ninh mbuo gorngv taux siang-zoix yungz daaih, zoih aengx zoix yungz daaih, zuqc naaic zuqc maaih ziangh maengc, muangx muangx daaih liuz haih hnyouv henh. Haaix jangx dauh Yesu naaic yiem ga'nyiec hnangv, ninh mv duqv yiem gu'nyuoz mbuo nyei maengc aqv. Liuz nor za'gengh lengc jeiv mingh lorz ninh mbuo njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng liuz, ninh gorngv daaih ziex nyungc naaic mbuo yaac mv duqv zoux waaic sic nyei aqv. Mv baac ninh daaih taux norm dorngx ninh gorngv, meih nanv kuv sic, se bangc kuv sic bietv tin-dorngh nyei aqv, oix faaux tin-dorngh, oix benx Yesu nyei mienh longc qaqv zoux kuv sic nanv jienv norm dorngx liuz nor, gorngv meih oix zuqc goiv hnyouv, se yiem meih zoux kuv sic goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuo yietv goiv hnyouv mbuo laengz liuz, za'gengh nyiemc zuiz, nyiemc dongh wuov mbuo zoux kuv sic liuz oix bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo wuov norm dorngx aqv. Liuz nzunc Tin-Hungh maaih maanc bun mbuo buatc gorngv, mbuo mv zeiz dongh naaic nyungc kuv, kuv, mv zeiz, mbuo mv zeiz gorngv za'gengh hnangv mienh nor waaic, gorngv maaih dorngx gorngv nyei, mv baac mbuo yaac mv zeiz gorngv haaix nyungc kuv mienh aqv. Mv baac maaih faix ziangh hoc maaih dorngx zoux kuv guaix, maaih ziex nyungc dongh wuov zuiz-mienh zoux benx mv zeiz domh zuiz, mv baac faix-fiuv nyei zuiz naaic daaih maaih linh maaih longc maaih nyei. Dongh mv deix jauv zoux bun mbuo buatc gorngv haaix dauh yaac zeiz da'faanh yietv taux Ziouv nza'hmien naaic, mbuo zuqc buatc mbuo mv benx nyei dorngx aqv. Mv baac mv zeiz gorngv, o, mingh zorqv mienh, mingh caangv mienh, mingh luv mienh, fai mingh gorngv-baeqc mienh, pinx mienh, mv zoux deix sic lorqc. Mv baac mbuo hnamv nyei jauv naaic yiem Ziouv nza'hmien naaic mv horpc nyei aqv. Weic zuqc mbuo mv zeiz zien-zien Ziouv nyei mienh, liuz mbuo yaac maaih zuiz yiem jienv mbuo nziang-fei mbuo zoux nyei jauv naaic. Hnangv haaix yaac baac, se gorngv mbuo caux mienh sux nor, mbuo sux duqv hingh nyei, mv baac mbuo caux Ziouv sux nor, mbuo sux mv hingh, weic zuqc zuiz-mienh daaih benx zuiz-mienh. Hnangv naaic nor, mbuo nyei zingh ginx naaic mbuo maaih gorngv nyei, mv baac mv zeiz gorngv oix zuqc mingh saauv dongh jiex daaih nyei jauv hnangv jangx daaih liuz gorngv nor. Hnangv naaic nanv kuv sic ziex dauh Giduc mienh nyei hnamv daaih, mbuo faix nyei domh mienh sienx daaih fai mbuo benx ndau waac Giduc mienh nyei hmuangv doic, mbuo daaih yietv hiuv waac hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv baac ziex nzunc mbuo zoux nyei sic naaic mbuo zungv baamz fai mbuo zoux daaih mbuo mangc piex Yesu zoux nyei gong yaac maaih, mbuo mangc piex Ziouv nyei ndau waac yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong, mbuo caux bouc zoux laaix mbuo mv baac baac zoux, mv baac nzunc baav mbuo Giduc mienh nyei zeiv-fun zeiv-faqv naaic, mbuo hec duqv baamz Tin-Hungh nyei hnamv mbuo wuov diuc leiz. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo zoux zingh ginx nyei maaih camv nyungc zingh ginx nyei orqc, mv zeiz gorngv dauh dauh oix zuqc hnangv nor. Za'gengh se caux jiepv caux nda'maauh borngz se daaih maaih zingh ginx waac mbuo. Hnangv nor yiem jienv haiz zoux, mbuo haiz mbuo benx kuv mienh haic, mv baac da'faanh mbuo beiv Ging-Sou nor, mbuo mv zeiz gorngv haaix nyungc kuv mienh aqv. Naaiv mv baac zoux zingh ginx duqv nyei aqv. Zeiz nyei. Weic zuqc Ziouv naaiv cing-nzengc haic, mbuo hnamv nyei jauv naaiv dungv ziqc zuiz Ziouv nyei aqv. Da'hnangv Ziouv ganh nyei waac gorngv nor, mbuo mv zuqc hienx m'zing mangc dorngc duqv hienx nyei aqv. Hnangv nor nor, mbuo yietv hnamv nyei jauv, mienh mv haiz mv baac Ziouv haiz nyei aqv. Hnangv nor, mbuo mv maaih haaix dauh benx kuv mienh. Meih mbuo sienx, mbuo sienx hnangv jangx deix dauh dorc gorngv nor, mbuo cuotv seix daaih sienx Ziouv mv baac mv zeiz gorngv meih mbuo dunh yunh fai mbuo duqv njoux weic zuqc mbuo domh mienh sienx fai mbuo longx nyei duqv cuotv Yesu mienh nyei biauv. Ih haaix zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv, Yie laengz zingh Ziouv cuotv seix daaih domh mienh duqv sienx Ziouv liuz, sienx Ziouv mv baac mbuo mv jangx mangc gaax mbuo ganh zuqc nyiemc Ziouv liuz, caux jienv mbuo ganh nyei zuiz hnangv dongh muangx gorngv nor oc. Mbuo hnamv nyei jauv naaiv benx zuiz nyei aqv. Caux jienv zoux cuotv nyei jauv naaic, yiem Ziouv mangc naaic fih ndongc nyei oc. Mv baac ninh mv fih ndongc nyei jauv, mv fih hnangv nyei jauv se zuiz zaeqv. Hnangv meih hnamv naaic meih mv dorngc hungh jaa, meih hnamv meih mv dorngc mienh, mv baac meih dorngc Tin-Hungh. Mv baac hnangv gorngv meih zoux cuotv, meih zoux cuotv buoz, zoux cuotv beih naaic, meih dorngc mienh, meih yaac dorngc hungh, dorngc Tin-Hungh. Aav dangh meih aengx zoux hungh jaa, zoux dorngc hungh jaa nyei leiz nor, aengx dorngc hungh jaa. Hnangv nor naaic maaih ziex nyungc nyei zorqv zuiz bun mbuo oc. Hnangv mbuo nyei zuiz zaeqv maaih ziex nyungc nyei oc. Maaih ziex kang nyei zuiz zaeqv. Maaih deix mbuo tipv Tin-Hungh nyei hnangv, maaih deix mbuo tipv baamh mienh nyei zuiz zaeqv caux jienv. Yiem ziex dangv ziex horngh nyei oc, zuiz naaiv mbuo mangc daaih hnangv hiuv duqv gorngv Ziouv cing-nzengc haic. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou hnangv dongh muangx gorngv nor, mbuo yietv doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv Ziouv ndongc haaix cing-nzengc naaic, mbuo buatc mbuo ndongc haaix nyei gamh nziev. Mbuo buatc mbuo ndongc haaix nyei la'hlopv. Hnangv I^saa^yaa nyei sou gorngv nor, mbuo zoux nyei kuv sic longx jiex, meih mbuo funx longx jiex za'gengh benx hnangv gorngv zaangc horngh nyei jauv yaac benx yietc norm ningv nzueic jiex, mv baac Tin-Hungh mangc naaic benx la'hlopv haic nyei ba'nyaai huv orqc. Hnangv naaic, hnangv nor nor longx haic bun mienh muoz-doic mbuo aengx mangc jienv mingh orqc. Yiem 40, mbuo gorngv cuotv deix benx zuiz nyei jauv weic zuqc mbuo jangx taux mv dauh jiex muangx orqc, zoux nyei ninh gorngv ninh zoux nyei nyungc-nyungc sic orqc. Liuz nor 40 ninh gorngv hnangv naaic, Saa^maa^lie Mienh daaih lorz Yesu wuov zanc, ninh mbuo tov Yesu caux ninh mbuo yiem wuov orqc. Yesu ziouc caux ninh yiem i hnoi orqc. Ninh mbuo jangx taux naaiv, ninh gorngv weic naaiv deix yiem naaiv deix i hnoi naaiv maaih mienh camv haic daaih nqaang daaih sienx Ziouv orqc, daaih sienx Yesu orqc, daaih sienx Yesu gorngv nyei waac zuqc nyei kuv fienx yiem 41 orqc. Mienh muoz-doic mbuo jangx taux haaix nyungc naaiv, dorh liuz meih jangx taux gorngv mv deix mienh aengx heuc Yesu caux ninh mbuo yiem, caux jienv sai-gorx mbuo oix zungv caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo yiem i hnoi naaiv bun meih buatc hnangv nor. Buatc naaiv orqc gorngv ninh mbuo tov hnangv jangx wuov ninh mbuo cingv Yesu bieqc daaih yiem wuov laangz caux ninh mbuo yiem, weic zuqc ninh mbuo oix hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Naaiv ninh mbuo maaih hnyouv ngorc lorz Ziouv, maaih ziex nzunc naaiv mbuo gengh nyei zuqc hnangv naaic, maiv zeiz gorngv, O, yie hiuv mi'aqv, yie haiz gorngv zoux zingh-ginx Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei hlo haic gaux aqv. Mv zeiz, mv baac mbuo zuqc za'gengh nyei maaih hnyouv hiuv. Nor ih jaax hnoi mbuo hiuv nyei orqc, mbuo haiz liuz zingh-ginx mbuo hiuv duqv Ziouv yaac nor mbuo buatc Ziouv, mbuo hiuv duqv Ziouv camv faaux, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh bieqc daaih mbuo nyei biauv fai cingv Ziouv Tin-Hungh bieqc mbuo nyei biauv se koi Ging-Sou doqc. Cingv Ziouv Tin-Hungh bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei laangz, mbuo daux gaux weic mbuo nyei laangz hnangv naaic. Mbuo zuqc gengh nyei hnangv naaic, naaiv Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo buatc, yie buatc nyungc Ziouv Yesu naaic, se gorngv mv deix mv tov Ziouv Yesu bieqc ninh mbuo laangz nor, Ziouv Yesu zungv baeng zaqc jienv nzuonx aqv, nzuonx huaav biauv aqv. Mv baac Ziouv Yesu mingh, aengx dingh mingh i hnoi, i hnoi nor, gorngv Ziouv nyei waac i hnoi naaic daaih hnamv daaih yietc hnoi yietc muonz nyei gorngv Ziouv nyei waac. Yie jangx zuqc zinh ndaangc wuov mingh jaax-zei guoqv mienh muoz-doic naaic ngorc lorz Ziouv naaic, mbuo gengh nyei oix muangx Ziouv nyei waac, gorngv mbuo lungh ndorm zanc gorngv taux hmuangx, yie mbuo zuqc guon douz aqv, mv zeiz naaiv janx baeng buatc nor, mbuo gorngv daaih janx haih mv baac gengh buatc mbuo hnyouv ngorc, gorngv mbuo yietc gengh nyei hnyouv sieqv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv naaic aqv. Liuz naaiv i hnoi naaic Ziouv Yesu buatc, o, gengh aqv, gaux aqv. Ninh mbuo aengx weic zuqc Ziouv Yesu yaac aengx jangx taux ziex bung, Faa^li^si bung, Yiu bung, zien-zien deix wuov, wuov deix wuov jiex wuov laangz wuov corc gaengh sienx Ziouv camv nyei, Ziouv zuqc aengx mingh aqv. Hnangv naaic buatc yietc nyungc wuov se, naaiv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv weic zuqc wuov Ziouv gorngv nyei waac. Nor orqc, mienh muoz-doic gorngv Ziouv nyei waac naaic se gengh nyei, gengh nyei longc jienv haic. Ih zanc mbuo hiuv Ziouv nyei waac se yiem naaiv Ziouv nyei waac naaiv orqc, Ziouv nyei waac mbuo zuqc longc hnyouv nyei lorz, longc hnyouv nyei doqc nor, mbuo buatc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac laic hnangv i maengx nzuqc nor, hnangv nor nor ninh gengh maaih ziex bung, ziex bung mbuo haih longc duqv nor, mbuo zuqc yietc gengh nyei zuqc faix fim nyei. Maaih deix nor mbuo kungx auv Ziouv nyei waac daaih longc oix mbuo, fai maaih deix mbuo kungx oix muangx, muangx Ziouv nyei waac dongh mienh gorngv nyei wuov nor, longc nyei nor mbuo muangx naaic, o, naaiv mv zeiz nyei, gitv guon normh mi'aqv. Yie dongh mbuo gorngv zien-zien naaic, dongh mbuo mv oix naaic, zien-zien naaic gorngv zuqc mbuo lorqc. Mv baac mbuo gorngv wuov naaic gorngv zuqc mienh hnangv naaic naaiv. Hnangv naaic mbuo mv dungx auv Ziouv nyei waac liuz buatc daaih jiex muangx naaic ninh koi hnyouv. Ziouv nyei waac gorngv caux zuiz nyei jauv fai oix zuqc hnangv nor goiv hnyouv nyei jauv naaic, ninh koi deix jauv bun Ziouv nyei waac zorc ninh nyei maengc, zorc ninh nyei hnyouv. Gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaic, maaih hnyouv koi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv nyei waac zorc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo gengh nyei duqv njoux daaih naaic hnangv nor orqc, gengh nyei longc jienv haic Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv orqc. Liuz mbuo doqc Ziouv nyei waac, mbuo zoux zingh-ginx naaic, mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih gorngv naaiv orqc, bun mienh, mienh hiuv duqv Ziouv nyei waac, sienx Ziouv, sienx Ziouv naaic ninh mbuo nyei gorn-ndoqv gauh wuonv, Maaih ziex nzunc naaic mbuo gorngv zingh ginx, mbuo gorngv mbuoqc horngh nyei sic, mienh muangx gau, muangx liuz naaic mingh mi'aqv. Mv baac mbuo longc Ziouv nyei waac gorngv naaic, ninh benx gorn-ndoqv longx haic nyei hnangv nor oc. Gorngv liuz yie ganh gorngv, se gorngv daaih jiex muangx ninh zorqv ninh jauv qaqv gorngv camv jiex ndaangc, ninh mv zeiz mienh daaih naaiv se naaic mv muangx Yesu, se bieqc Yesu mingh haaix mingh aqv, mbuo ziouc qaqv naaic, ninh gorngv taux meih hnyouv jauv laeh, gorngv taux haaix dauh nqox laeh, meih hnangv daaih nor gorngv mbuox ninh, ninh hnangv daaih naaiv hiuv naaic. Naaiv ninh daaih mv taux Yesu yaac daaih mv taux njoux en aqv. Buatc deix mienh naaic ninh mbuo gengh buatc ninh mbuo mv daaih jiex muangx gorngv zingh ginx yaac gorngv duqv horpc liuz, ninh mbuo zipv nyei mienh, muangx haiz nyei mienh yaac gengh muangx duqv horpc, zimh duqv taux gorn wuov dauh liuz, ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo za'gengh oix muangx Yesu ganh nyei nzuih gorngv cuotv daaih nyei zien waac. Weic zuqc hnangv nor mbuo yietv mangc taux naaiv, yie hnamv daaih mv laangz mienh fai norm mungv nyei mienh naaic, ninh mbuo baac daaih mangc Ging-Sou, ninh mbuo zuov jienv dauh Njoux Ziouv nyei. Ninh mbuo yietv haiz cuotv naaic, ninh mbuo mv zuov nyei aqv. Ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv qaqv mingh nyau jienv dorn sieqv dorn naaic aqv. Ninh mbuo za'gengh baeng zaqc mingh lorz Yesu. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov longx nyei zingh ginx yaac benx longx nyei nyungc zeiv, ninh maaih hnyouv ngorc taux njoux maengc nyei jauv fai njoux en nyei jauv, ngorc taux ziangh maengc, ngorc taux yungz maengc nyei wuom, zoux bun mv deix janx naaic ziangh guanh nyei daaih naaic. Haaix jangx yie gorngv nziex mbuo duqv ninh mbuo nyei mungv naaic, Yiutai Mienh ba'laqc mangc piex ninh mbuo, nqemh ninh mbuo, simv ninh mbuo jiex ndaangc nyei. Yiem Yesu yietv taux naaic norm hoc naaic, haaix jangx ninh mbuo nyei hnyouv naaic, ninh mbuo zungv hnangv se gorngv beiv hnangv biouv naaic, ninh zungv zuoqc nyei aqv, zuoqc nzengc aqv. Weic zuqc wuov mbuo buatc Yesu gorngv taux gaeng-zuangx zuoqc taux ziangh hoc siou, yaac mv zuqc zuov biei hlaax nyieqc, ih zanc siou duqv longx-longx nyei mangc hnangv naaic nor. Ninh mbuo zungv mbenc ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ninh mbuo lorz, ninh mbuo zuov wuov dauh Me^si^yaa daaih lauh haic. Zanc yietv haiz cuotv naaic, ninh mbuo mv zuov aqv. Ninh mbuo za'gengh ninh mbuo hungx jienv daaih. Mbuo mangc taux ninh mbuo ngorc nyei jauv naaic, mv zeiz ngorc ganh nyungc, mv zeiz ngorc baamh gen fai ngorc ganh nyungc kuh muangx nyei gouv fai waac oc. Baac ninh za'gengh ngorc taux wuov dauh Njoux Ziouv. Ninh mbuo haiz cuotv ninh ziangh guanh nyei daaih, daaih taux mv zeiz gorngv la'guaih muangx deix mv ung mv baengc nyei Yesu binc mingh oc. Ninh mbuo aengx tov Yesu caux ninh mbuo yiem. Za'gengh hnangv jangx da'liuz gorngv naaiv, yie hnamv daaih se gorngv mbuo gorngv taux ndortv ndoqv naaiv, gorngv dangh gorngv hiuv aqv, zuqc gorngv lauh nyei. Naaiv duqv duqv ninh lungh muonz gorngv ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv, lungh hnoi mbuo duqv gorngv ndongc haaix nyei mbuo mv hiuv. Mv baac yie hnamv daaih dongh a'hnaangx yaac Yesu mv duqv nyanc aqv. Dongh wuov ninh ganh daaih jiex muangx tov wuom hopv yaac nziex daaih zungv duqv hopv aqv orqc. Gorngv jienv taux ih zanc daaih caux jiex muangx gorngv liuz, ih zanc aengx caux duqv jiex muangx nyei juangc laangz mienh fai mv norm deic-bung mienh gorngv. Buatc ninh mbuo hnangv naaiv gorngv nor, Yesu gorngv nyei jauv naaic za'gengh, Yesu mingh taux haaix ninh gorngv heuc mienh goiv hnyouv hnangv, gorngv taux tin-dorngh nyei guoqv maaih taux aqv, heuc mienh goiv hnyouv hnangv. Hnangv nor nor mbuo buatc mienh camv nyei sienx se weic Yesu gorngv nyei waac, mv zeiz laaix wuov deix jiex muangx nyei waac hnangv. Hnangv naaic nor mbuo zoux zingh ginx nyei mienh mv dungx dorh mienh a'hneiv haic muangx mbuo nyei gouv hnangv, weic zuqc bun ninh muangx taux zien leiz nyei jauv naaiv se jienv haic nyei dorngx oc. Benx mienh muangx liuz hiuv duqv Ziouv orqc. Ninh nor mbuo buatc naaiv gengh kuv fienx, mv zeiz kungx taux wuov dauh Saa^maa^lie jiex muangx hnangv, mv baac kuv fienx bieqc taux Saa^maa^lie deic orqc. Ninh za'gengh mingh taux wuov Saa^maa^lie deic nyei. Ninh nor ninh mbuo, yie yaac buatc hnangv deix da'liuz gorngv nor, aengx daux jienv deix dien orqc. Hnangv Yesu jiex Yiutai Mienh nyei laangz, yiem naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung naaiv naaic, mienh dungv heuc ninh, dungv cingv ninh bieqc biauv, dungv zunc ninh biaux nyei, za'maanh zunc biaux ga'deix mingh nqoi go deix, mv duqv yiem naaiv fatv. Nor maaih deix a'lorx jauv daaih daix, a'lorx jauv daaih zoux doqc bun Yesu. Mv baac meih mangc naaiv, mv deix Saa^maa^lie Mienh naaiv ninh mbuo dungv tov Yesu yiem njiec, aengx dorh naaiv kuv fienx daaih, aengx bun mienh camv duqv haiz nyei. Mv zeiz bun ninh mbuo yiem wuov wuom-kuotv duqv haiz liuz hnangv naaiv jiex muangx nor. Mv zeiz bie ganh haiz naaiv ninh mbuo aengx mingh wuov mungv, aengx mingh lorz wuov mungv nyei mienh daaih, aengx se jienv muangx. Mv zeiz naaiv mungv nyei mienh gorngv duqv zoux hlo wuov deix, mbuo hiuv duqv gorngv daaih heuc daaih cingv Yesu yiem njiec se duqv zoux hlo deix orqc, mv deix caux jienv zoux hlo nyei deix daaih. Ninh mbuo aengx heuc Yesu. Mv zeiz kungx mienh naaiv wuom-kuotv gorngv hnangv, meih aengx mingh bieqc yie mbuo nyei laangz caux yie mbuo aengx gorngv mbuox yie mbuo maah, yie mbuo dungv zuonv dauh Me^si^yaa lauh haic aqv. Weic zuqc mv deix Saa^maa^lie Janx mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo jangx jienv orqc, mv deix Saa^maa^lie Janx naaiv, Saa^maa^lie Janx naaic ninh mbuo Yiutai Mienh zorc ganh nyungc fingx daaih liuz za'gengh heuc Saa^maa^lie Janx orqc. Ninh mbuo maaih deix duqv yiem njiec I^saa^laa^en, maaih deix dongh zuqc guaatv mingh liuz mv baac aengx yiem njiec Janx nyei, yiem njiec hnangv Assyria fai aengx yiem njiec hnangv wuov Mbaa^mbi^lon nor, ninh mbuo aengx longc deix Janx nor haic liuz, nzuonx aengx zorpc jienv daaih mur mur cur cur nyei nyei. Ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo aengx sienx ziex nyungc miuc-fangx caux jienv zorpc jienv camv gau nyei. Ninh nor ninh mbuo maiv hoqc taux gorngv Yesu maaih hnoi duqv Me^si^yaa daaih nyei, nzunc gengh haiz aqv, naaiv gengh zeiz nyei, mv zeiz daaih jiex muangx gorngv nyei waac hnangv. Nzunc ninh mbuo gengh duqv mingh zingh yaac duqv buatc, norm yaac duqv haiz, buoz yaac duqv hluo taux Yesu nyei. Nzunc naaiv heuc Yesu bieqc ninh mbuo nyei laangz, kuv fienx taux Saa^maa^lie Deic-Bung. Yesu daaih lorz ninh nyei mienh, Yesu daaih lorz Yiutai Mienh. Mv baac Yiutai Mienh dungv zipv ninh. Ninh nyei waac se gorngv haaix dauh zipv yie, haaix dauh daaih lorz yie hnangv wuov Yo^han da'yietv zaang oc. Yie, ninh ganh daaih weic ninh nyei fingx, mv baac ninh nyei fingx mv zipv ninh, mingh haaix fingx, daaih haaix fingx zipv ninh. Ninh gorngv wuov deix maaih buonc maaih leiz benx ninh nyei naamh nyouz. Ih hnoi naaiv Yiutai Mienh, mbuo mangc naaiv, mangc jienv naaiv oc. Yiutai Mienh naaic ninh mv oix zipv, mv baac Saa^maa^lie Mienh naaic zipv ninh. Liuz nzunc ninh mingh hnangv Yesu nyei waac gorngv bun mbuo ih jaax hnoi yaac zeiz. Ninh gorngv yiem Laauc-Yaangh Sou da'faam zaang 20 ninh gorngv, mbuo mv zuqc zuov gorngv, O, naaiv ih jaax hnoi yie mbuo mv haih zipv Yesu, Yesu duqv daic naaiv, naaiv loz-hnoi nyei gouv hnangv. Ih hnoi yaac zeiz nyei. Ninh gorngv ninh souv jienv mbuo nyei gaengh ngaengv mangc gaax haaix dauh koi ninh, ninh bieqc mingh caux mbuo yiem, caux mbuo nyanc hnaangx, caux mbuo jiu tong wuov. Yiem Laauc-Yaangh Sou da'faam zaang 20 yiemc wuov oc. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei, caux yie yaac fih hnangv nyei. Meih mbuo oix muangx Ziouv nyei waac fai meih mbuo oix zoux norm hoz? Mbuo gorngv meih mbuo sienx Ziouv nyei mv baac mbuo gengh maaih buonc caux Ziouv jiu tong nyei fai? Hnangv naaiv Saa^maa^lie Mienh naaiv gengh maaih buonc oix caux Yesu jiu tong, aengx heuc Yesu daaih bieqc ninh nyei laangz. Meih daaih heuc Yesu bieqc meih hnyouv daaih caux meih jiu tong, caux meih juangc jienv, caux meih juangc maengc ziangh nyei fai? Mienh muoz-doic mbuo ganh oix zuqc hnangv naaic hnamv orqc. Mv zeiz kungx buatc naaiv benx gouv nor, mv baac naaiv benx mbuo nyei gouv caux jienv orqc. Mbuo maaih hnyouv laaix aengx jangx taux fai? Se gorngv maaih nor mbuo mv gaengh maaih, gaengh maaih nor mbuo aengx jaa jienv mingh duqv nyei, weic zuqc mbuo jaa mingh naaiv duqv nyei orqc, jaa mingh 42 wuov orqc. Liuz wuov dorh liuz doqc orqc. Naaiv orqc, 42 gorngv, naaiv deix mienh gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Ih zanc yie mbuo maiv zeiz weic meih gorngv nyei waac sienx. Yie mbuo ganh haiz ninh gorngv yaac hiuv duqv naaiv laanh mienh se gaengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Naaiv hnangv nor dorh liuz meih buatc ninh. Naaiv gorngv orqc, mv deix aqv, ninh mbuo mbuox gorngv se wuov ninh mbuo mv zeiz guaih haiz hnangv, mv baac ih zanc ninh mbuo duqv haiz, duqv hnangv cing gorngv duqv haiz, duqv hluo, duqv hiuv, duqv buatc naaiv gorngv se Ziouv Yesu naaiv. Liuz yiem nqa'haav ninh gorngv yaac hiuv duqv naaiv laanh mienh se gengh nyei zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Naaiv joux waac naaiv weic zuqc Yiu naaic ninh mbuo kungx hnamv gorngv se Messiah Ziouv Yesu naaic daaih njoux ninh mbuo hnangv. Hnangv naaic, maiv gunv njaaux leiz nyei mienh kungx hnamv gorngv Ziouv wuov ganh fingx mienh hnangv juv nor, mv ziqc zinh duqv njoux hnangv naaic daic daic mi'aqv. Mv baac mbuo buatc naaiv oc, Saa^maa^lie Janx daaih hnangv janx cing gorngv Saa^maa^lie Janx zuqc ninh mbuo zorpc zorpc. Liuz Yiu ziouc naaic heuc mbuo mv dungx heuc Yiu oc, mbuo zuqc heuc ganh nyungc oc, heuc Saa^maa^lie Janx naaiv, mv daaih juangc yie mbuo Yiu heuc Yiu aqv. Hnangv naaic oc, naaiv ninh mbuo sienx gorngv, ninh gorngv se ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh naaiv se gengh nyei zoux baamh mienh nyei Njoux, se gengh nyei zoux wuov baamh mienh nyei Njoux Ziouv nor, hnangv wuov se nyei a'leiz benx wuov lungh ndiev nyei Njoux Ziouv aqv. Naaiv liuz mv joux waac naaiv, naaiv yie mangc naaiv nor gorngv, kungx maaih i norm dorngx i kang hnangv gorngv taux aengx da'yietv yiem Yo^han Sou da'feix zaang 14 wuov gorngv taux naaiv Ziouv Yesu se benx wuov, Ziouv Yesu se zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv nor, yiem 14 gorngv se yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv nor oc. Naaiv dongh norm ziangh hoc, naaiv Yo^han ninh fiev norm ziangh hoc naaic wuov Lomaa Janx naaic gunv jienv ninh mbuo liuz wuov dongh wuov deix Lomaa Janx zoux hlo wuov deix wuov benx bieiv wuov deix naaic ninh mbuo duqv mbuox gorngv se ninh mbuo se benx wuov baamh mienh nyei Njoux Ziouv weic zuqc ninh mbuo gunv jienv hnangv naaic ninh mbuo duqv heuc. Mv baac naaiv deix naaiv ninh mbuo zieqv duqv gorngv dongh Ziouv Yesu se gengh nyei zeiz aqv. Wuov deix Lomaa Janx mv zeiz. Naaiv hnangv naaic gorngv mbuo mangc Janx-Taiv nyei waac naaiv ninh mbuo gorngv se wuov, gorngv se เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกจริงๆ Hnangv naaic oc, benx naaiv lungh ndiev nyei. Hnangv naaiv mbuo mangc wuov English naaiv ninh mbuo yaac gorngv taux hnangv naaic lorqc, benx wuov naaiv lungh ndiev nyei. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh mv zeiz gorngv benx yietc dauh dongh wuov longx haic njaaux leiz nyei mienh hnangv. Mv baac ninh za'gengh nyei benx dongh wuov Njoux Ziouv wuov dauh, lungh ndiev nyei Njoux Ziouv wuov dauh. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo duqv hiuv taux wuov dauh Ziouv naaic gengh nyei benx mbuoqc horngh haic nyei sic, benx dongh wuov en hlo haic. Mv zeiz gorngv mbuo wuov dauh Njoux Ziouv naaiv mbuo kungx hiuv hnangv, njaaux mbuo hnangv, mv baac ninh gengh njoux mbuo wuov dauh nor. Hnangv naaiv orqc, mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh gorngv mbuox mienh muoz-doic, bun mienh muoz-doic hiuv gorngv kungx maaih wuov dauh Ziouv hnangv, benx Njoux Ziouv wuov dauh, gengh nyei benx Njoux Ziouv weic zuqc naaiv lungh ndiev mienh ziex dauh nyei ninh mbuo sienx Ziouv, ziex nyungc ziouv nyei. Mv baac mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv zieqv duqv kungx maaih Ziouv Yesu benx wuov zien nyei Njoux Ziouv hnangv. Hnangv nor nor mbuo sienx dingc, bungx dingc hnyouv sienx ninh liuz aengx mingh gorngv bun ganh dauh mienh muoz-doic duqv hiuv hnangv naaic oc. Maaih hnyouv aengx jaa deix dongh. Yie ganh buatc gorngv se gorngv hnangv beiv mienh beiv mbuo naaiv, ninh mbuo waac mv deix mienh gorngv mbuox daaih janx muangx gorngv, ih zanc wuov sien mv zeiz weic meih gorngv nyei waac naaic, se gorngv mbuo mienh muonc ninh nor mbuox mv duqv mi'aqv. Yie daaih mbuox mbuo, mbuo corc se mv laengz nyei zingh yaac aengx gorngv mv zeiz laaix yie gorngv nyei waac sienx, mbuo laaix ninh gorngv nyei waac sienx naaic. Hnangv deix norm deix waac naaic, mbuo gorngv daaih naaic zeiz leiz nyei waac. Mv baac mbuo buatc zunh kuv fienx nyei mienh caux hiuv Tin-Hungh nyei mienh naaic, dongh mv deix la'nyauv nyei waac naaic sic mv dorh daaih fai mba'nziu, mv dorh daaih fai zoux dongh sic aqv. Mbuo gorngv taux gorngv mbuo mienh fai janx yietc zeiz, mbuo yie gorngv taux gorngv, o, caux yie mbuo juangc jauv maah, caux yie mbuo sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv bieqc hnyouv nor, ninh mbuo gorngv, sienx hnyouv yaac njaaux nyei lorqc, haaix nyungc yaac daaih njaaux mbuo zoux kuv sic hnangv. Zeiz nyei. Haaix nyungc yaac njaaux mbuo zoux kuv sic zeiz lorqc. Ziex nyungc zienh ninh mbuo njaaux mbuo, heuc mbuo zoux longx nyei jauv, zoux kuv sic, zoux longx nor maaih ziouc duqv longx aqv. Mv baac dongh mbuo sienx dauh Ziouv naaiv, ninh mv zeiz njaaux mbuo zoux longx aqv. Ninh heuc mbuo zoux nyei yietc zungv naaic ninh ganh zoux nzengc. Maaih ziex nyungc mbuo maiv haih zoux nyei, ninh ganh tengx mbuo zoux. Kungx maaih naaiv nduqc dauh Ziouv dongh waac ninh div, ninh ndaam, dongh waac lungh ndiev ninh nyei zuiz, ninh daaih njoux mbuo naaic se dongh mbuo benx zuiz-mienh, dongh mbuo haiz mv maaih qaqv, mbuo mau nyei ziangh hoc mbuo zoux mv duqv, dongh dauh Njoux Ziouv naaic ninh daaih njoux. Gorngv taux zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv naaic, mv zeiz gorngv kungx Yiutai Mienh, yaac mv zeiz kungx Saa^maa^lie Mienh, yaac mv zeiz kungx jaav-zei Janx fai haaix ndau Janx, Yinh Janx, Baeqc Janx, Jieqv, fai kungx mbuo Iu-Mienh hnangv, mv zeiz. Ziex fingx mienh zungv haih duqv njoux nyei. Da'faanh ninh mbuo sienx yaac zipv dauh Njoux Ziouv. Naaiv gengh buatc benx baamh mienh nyei Njoux Ziouv naaic gengh gorngv daaih gengh longx haic oc. Se gorngv hnangv ei Yiutai Mienh gorngv nyei waac nor, mbuo Iu-Mienh yaac maiv duqv njoux. Weic zuqc ninh mbuo mv oix bun kuv fienx daaih taux mbuo zeiz nyei saah. Mbuo buatc yiem gong-zoh wuov jiez gorn ninh mbuo buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, ziex dauh mingh caux Janx gorngv taux kuv fienx nyei jauv, maaih deix gorngv mv dungx gorngv, mv dungx bieqc Janx nyei dorngx, mv dungx caux ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov. Mv baac kuv fienx manc-manc mingh, mingh tong taux mbuo Iu-Mienh. Se gorngv Janx, wuov Yiutai Mienh oix gorngv, gorngv Janx naaic mbuo, mv baac benx ninh mbuo gorngv naaiv, ninh mbuo gorngv mbuo benx Janx aqv, hnangv mbuo Iu-Mienh naaiv. Da'faanh haaix nyungc Janx mv caux mbuo gorngv mbuo Mienh waac, mv caux mbuo zuqc Mienh lui-houx nor, mbuo daaih gorngv Janx nzengc aqv. Janx Yangh Nyinh, Janx Taiv, Janx Zei, Janx Vietnam, Janx ndau waac, Janx Laauv, Janx Aa Kaav, Janx Leiz-Hec, Janx Yaangv, Janx Kuv Cong, mbuo daaih gorngv Janx nzengc aqv. Janx caux zeiv naaic ninh nyei muoz-doic gorngv, tov duqv heuc ninh zoux Janx, zuqc heuc ninh zoux Mienh, Mienh zeiv ni, naaiv mbuo Mienh. Mv baac nzengc hnangv nor bun, mv baac mbuo buatc gorngv kuv fienx fai njoux en nyei jauv naaic ninh mv ginv jienv gorngv, ov, yie bun mv dauh hnangv, mv dauh yie mv bun, yie bun mv fingx, yie njoux mv fingx. Weic zuqc Ziouv ninh hnamv mbuo baamh mienh naaic fih hnangv nyei, ninh gengh baeng yuonh nzengc. Liuz jiez gorn mbuo yaac daaih dongh wuov norm gorn cuotv daaih. Hnangv naaic Ziouv ninh haih gorngv njoux dauh liuz bungx guangc dauh, Ziouv ninh hnyouv naaic, Ziouv nyei hnyouv naaic za'gengh hnamv mienh, za'gengh hnamv duqv yuonh. Naaiv se benx kuv fienx gengh buatc longx haic oc. Yesu daaih mv diuh jauv naaic yie gengh buatc, buatc haaix duqv zuqc gau, ninh daaih mv zeiz daan njoux yietc dauh mienh hnangv. Ziangh laangz nyei mienh aah, za'gengh duqv njoux en, duqv hiuv taux zien leiz. Ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv hiuv hnangv, ninh mbuo za'gengh sienx mi'aqv, weic zuqc muangx ninh mbuo, mangc ninh mbuo gorngv nyei waac naaic za'gengh zien nyei, sienx horpc mi'aqv. Naaiv za'gengh longx haic nyei jauv oc. Longx nyei oc. Liuz nor zeiz nyei naaiv bun mbuo mangc nor, 42 naaiv za'gengh hnangv jangx doqc liuz gorngv nor, mv deix mienh za'gengh zingh duqv buatc, gengh duqv buatc zien nyei liuz nor, ninh gorngv, yie mbuo ganh haiz nyei, yie mbuo ganh haiz. Meih gorngv liuz nzengc yie mbuo taux daaih, yie mbuo ganh aengx haiz, yie mbuo ganh aengx hiuv, yie mbuo ganh, ninh, mienh waac nor ninh gorngv, yaac hiuv duqv. Ninh gorngv naaiv laanh mienh za'gengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv nor oc. Se gorngv mbuo mangc nginc waac oc nor, ninh gorngv yaac gengh zien hiuv naaiv dauh mienh zoux lungh ndiev nyei Njoux Ziouv, lungh ndiev mienh nyei Njoux Ziouv oc. Hnangv doqc liuz gorngv nor, mbuo mienh naaiv mv baac gorngv longc duqv horpc mienh oc, baamh mienh se eix leiz se baamh gen nyei zuangx mienh nor maah. Ninh mv baac se longc duqv ndo deix dien. Ninh se gorngv mbuo gorngv liangv naaiv gorngv lungh ndiev mienh nyei Njoux Ziouv oc, yietc zungv gormx lungh ndiev nzengc, yietc norm lungh ndiev naaiv. Gorngv lungh ndiev ndongc haaix jangv ndongc haaix hlo mbuo mv hiuv, mv baac se daaih gorngv lungh ndiev nyei zuangx yietc zungv naaic benx ninh nyei Njoux Ziouv. Yesu se benx wuov lungh ndiev mienh nyei Njoux Ziouv oc. Longx haic, gengh zien zeiz nyei. Ninh mbuo buatc naaiv weic zuqc ninh mbuo yaac sienx, hnangv mbuo gorngv nor, deix Saa^maa^lie Mienh naaiv ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei, da'buov ziec bun Ziouv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo yaac zuqv jienv Maa^si^yaa nyei oc. Ninh nor ninh mbuo yaac daaih hnangv naaic liuz nor, mv nzunc naaiv mbuo yaac hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc ninh gengh buatc Maa^si^yaa nyei, gengh buatc Maa^si^yaa liuz nor ninh mbuo za'gengh sienx naaiv oc. Longx nyei, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei jauv mbuo mv zuqc zuov m'zing buatc lorqc. Ih zanc naaiv hnangv deix liuz gorngv nor, mbuo hiuv Ziouv naaic, mbuo doqc Ging-Sou, Ging-Sou da'nuqv taux Yesu, Yesu aengx nuqv taux Die. Ninh Yesu daaih gorngv mbuo, gorngv mbuo mangc Die, mbuo buatc yie daaih buatc Die nyei nor oc. Ninh mbuo hiuv duqv Yesu haaix dauh, mbuo hiuv duqv ninh hnyouv haaix dauh, mbuo doqc Ging-Sou. Mv dungx lueic doqc Ging-Sou liuz mbuo doqc jienv mingh benx wuov yietc nyungc jauv dongh mbuo hoqc hiuv Ziouv yaac hoqc hiuv Ziouv nyei hnyouv yaac aengx benx yietc nyungc dongh mbuo buatc duqv njaaux mbuo hnangv nor benx zoux Yesu mienh fai benx Yesu mienh nor mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor ziangh oix maaih yietc nyeic oc. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo za'gengh zuqc zuangv mbuo nyei Ziouv oc, zuangv mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Longx haic hnoi mbuo hoqc taux gorngv kuv fienx bieqc taux Saa^maa^lie Deic, bieqc taux ninh deic-bung. Ninh nyei kuv fienx mv zeiz kungx njiec taux Yiutai Mienh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung hnangv, bieqc Saa^maa^lie Deic-Bung oc. Ninh bun mienh za'gengh camv nyei daaih sienx daaih muangx weic zuqc Ziouv gorngv nyei waac. Mv zeiz weic zuqc mv daaih zuqc muangx, yaac mv zeiz weic zuqc ninh mbuo kungx wuov haiz laanh gorngv mbuox laanh hnangv. Weic zuqc naaiv ninh mv daaih zuqc muangx mbuox liuz ninh mbuo, mv baac ninh mbuo aengx mbuox mienh camv nyei oc. Hnangv naaic daaih ziangh laangz nyei daaih, ndongc haaix camv mbuo mv hiuv oc, yiem wuov wuom-kuotv oc. Ninh nor mienh muoz-doic maaih deix mbuo haiz kuv fienx yiem ganh dauh daaih, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv liuz dorh kuv fienx taux mbuo. Ninh duqv njoux nyei jauv mv zeiz weic mv dauh mienh dorh yie sienx, mv zeiz weic mv dauh fin-saeng dorh yie sienx, mv zeiz weic mv deix fin-saeng, mv deix Meiv-Guoqv mienh, mv deix Janx-Taiv mienh, mv deix Jaav-Zei mienh, weic zuqc Ziouv Singx Lingh dorh mbuo sienx, weic zuqc Ziouv duqv hiuv mbuo ndaangc oc. Hnangv naaic longx haic. Mbuo nyei mienh muoz-doic mbuo maaih hnyouv aengx buatc aengx jaa deix dien fai? Gorngv laengz zingh Ziouv caangv ndaangc. Gorngv muangx gorngv ndaangc. Buatc ziangh hoc jiex, mv deix hnyouv lorqc. Yesu dorh jienv ziangh maengc fai yungz maengc nyei wuom daaih. Ninh dorh nyei se mv zeiz gorngv kungx taux naaiv wuom-kuotv hlen, yaac mv zeiz taux ndaamv-jauv hnangv. Kuv fienx za'gengh bangc yietc dorngh sieqv dorn hnangv, ziouc bieqc taux ninh mbuo nyei laangz, bieqc taux ninh mbuo nyei mungv. Liuz wuov deix mienh yaac za'gengh sienx duqv horpc nzengc, jiez gorn duqv horpc nzengc, gengh buatc longx aqv. Yesu daaih naaiv ninh gengh mangc jienv gorngv mbiauh zuqc aqv. Ninh hiuv duqv ninh dorh jienv daaih. Liuz sai-gorx mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac daaih taux caux jienv ninh duqv siou, ninh mbuo gengh buatc longx. Gorngv taux mbuo buatc naaiv deix mienh ninh mbuo sienx Ziouv naaic weic ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac naaiv, mbuo buatc naaic Ziouv Yesu mv duqv zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih ziex nzunc naaiv mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic ndaangc mbuo cingx daaih sienx Ziouv. O, Ziouv Tin-Hungh tengx yie zorc norm baengc liuz nor, yie sienx Ziouv aqv. Naaiv aengx haiz gorngv se, o, tov tengx daux gaux weic dauh nauz ninh gorngv Ziouv zorc liuz ninh nor, ninh sienx Ziouv aqv. Naaiv naaic aqv. Liuz ziex nzunc gorngv mbuo buatc zoux mbuoqc horngh nyei, Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic, mbuo buatc maaih ziex nzunc naaic mienh muoz-doic duqv nyei, buatc nyei, mv baac dangh haih la'kuqv mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo maaih Ziouv nyei waac bieqc nzengc hnyouv naaic, mv haih la'kuqv aqv. Mv haih la'kuqv wuov deix jauv. Nor orqc, liuz naaiv hoc dauh naaiv ih hnoi cingx gorngv taux kuv fienx taux wuov Saa^maa^lie nyei deic-bung deic orqc. Naaiv nor mbuo yaac jangx zuqc wuov kuv fienx daaih caux mbuo nyei Iu-Mienh nyei fingx naaiv, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih weic maaih mienh dorh kuv fienx daaih bun mbuo duqv haiz ih zanc mbuo nyei gong orqc. Mbuo zuqc zoux aqv nor, dongh wuov nqa'haav laai naaiv yaac buatc naaiv Ziouv Yesu gorngv yiem Yo^han Sou da'6 zaang 27 gorngv, meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Naaiv nor gorngv taux nyanc hopv nyei jauv aqv. Naaiv gorngv se oix zuqc lorz bun meih duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Naaiv haaix dauh nyungc maengc nyanc hopv naaiv, Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie hnangv mborqv jienv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh nyei hnyouv. Liuz mienh ziouc naaic, Ziouv Yesu gorngv se, ninh mbuo ziouc naaic Yesu, Yie mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc cingx funx Tin-Hungh nyei gong? Naaiv muangx, maaih ziex nzunc Ziouv Yesu ninh gorngv waac-beiv, mv baac Ziouv Yesu gorngv zaqc nyei oc. Yesu dau, Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nyei gong se oix zuqc sienx ninh paaiv yie daaih wuov dauh. Naaiv se mbuo nyei gong, haaix nyungc gong? Ziouv Yesu gorngv mengh nyei, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu, gorngv Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv wuov dauh, oix daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Sienx gorngv Ziouv Yesu ninh duqv bungx, kungx maaih dongh wuov Ziouv Yesu maaih qaqv bungx mbuo wuov ndutv zuiz nyei jauv, daic nyei jauv, deix qaqv wuov, hatc maaz deix qaqv wuov, wuov Yiu ninh mbuo kungx oix bun Ziouv Tin-Hungh daaih bungx ninh mbuo, mv dungx bun wuov Lomaa Janx-gunv ninh mbuo hnangv. Mv baac Ziouv zoux nyei jauv naaic, lingh wuonh nyei jauv hnangv mbuo gorngv oc. Nor hnangv naaiv, nor mbuo lorz nyanc hopv nyei jauv longc jienv nyei, mv baac Ziouv mbuox mbuo mv dungx kungx wuov lorz nyanc hopv hnangv. Se mv zeiz gorngv se guangc mv dungx lorz lorqc. Ziouv mbuox gorngv mv dungx kungx hnangv. Hnangv naaic bun mbuo oc, oix zuqc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic gengh nyei, gorngv daaih naaic gengh nyei gauh longc jienv. gauh longc jienv naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc nyei ga'naaiv hnangv nor nor bun mbuo sienx kaux Ziouv orqc. Mbuo sienx kaux Ziouv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc liuz mbuo nyei gong aengx mingh mbuo mienh. Liuz Ziouv laengz jienv waac gorngv ninh oix caux mbuo yiem yietc liuz nyei nyungc-nyungc hatc maaz. Ziouv yaac bun mbuo nzengc mi'aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih duqv hingh jiex mienv, hingh jiex nyungc-nyungc weic Ziouv Yesu nyei nziaamv. Ziouv bun mbuo hnangv naaiv orqc, bun mbuo gunv bungx dingc hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem weic Ziouv hnangv naaiv orqc. Caux jienv naaiv mbuo buatc naaiv benx ninh mbuo nyei, da'liuz maaih gorngv longx haic orqc. Liuz hnangv njang ninh gorngv nor, naaiv kuv fienx mv zeiz kungx njiec taux Saa^maa^lie Deic-Bung hnangv. Benx daauh nzunc mbuo buatc bieqc ganh norm deic-bung orqc, dongh wuov Yesu yiem nyei ziangh hoc oc. Nqa'haav Yesu daic mingh nor mbuo buatc ninh cuotv ziex norm deic-bung nyei orqc. Yiem wuov gong-zoh wuov, yiem Baulo wuov, mv baac ih zanc yiem jienv naaiv gengh Yesu nyei, yiem jienv nyei ziangh hoc, dongh ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh gaengh daic yiem ziepc nzaangc jaax naaiv benx daauh nzunc dongh mbuo buatc ninh mbuo cuotv ga'nyiec wuov Yiutai Mienh nyei mungv fai cuotv ga'nyiec ninh mbuo nyei I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung mingh, mingh dorh kuv fienx bieqc ganh norm deic-bung orqc. Liuz nor naaiv benx daauh nzunc liuz nqa'haav mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei 12 dauh sai-gorx maaih dauh heuc Filipv, Filipv mingh dorh kuv fienx mingh aengx mingh bieqc Saa^maa^lie Deic-Bung aengx mingh yietc nzunc orqc. Yiem naaiv Gong-Zoh yiem da'8 zaang da'4 mingh taux da'8 yiemc orqc. Liuz nor mbuo mangc naaiv mv zeiz kungx ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv maaih kuv fienx bieqc taux Saa^maa^lie Deic-Bung hnangv. Mv baac kuv fienx mv zeiz kungx njiec taux Janx hnangv. Hnangv da'liuz gorngv nor kuv fienx yaac taux mbuo mienh aqv. Mbuo Iu-Mienh nyei deic-bung, Iu-Mienh nyei laangz, Iu-Mienh yiem nyei dorngx, mbuo yiem Janx-Zei deic-bung fai Janx-Taiv fai Janx-Laauv fai Janx-Kaeqv deic-bung fai haaix norm deic-bung yaac baac, kuv fienx yaac taux mbuo Iu-Mienh aqv. Mbuo oix zuqc zipv. Se gorngv mbuo mv zipv taux ziangh hoc za'gengh zaih maanc. Liuz Yesu daaih ninh hnangv, mbuo yaac mv dungx hnangv wuov Lomaa, hnangv wuov Yiutai Mienh nor, hnangv da'liuz gorngv nor, kungx oix zuov ninh mbuo nyei Me^si^yaa daaih njoux ninh mbuo cuotv wuov Lomaa Mienh nyei zeix nyei buoz-ndiev hnangv. Liuz zuqc gorngv piatv Yesu nyei orqc, piatv Me^si^yaa nyei, weic zuqc ninh kungx zuov gorngv, o, ninh geh jienv maa-baeqc daaih, nanv jienv nzuqc ndaauv daaih, dorh jienv ninh fin-mienh daaih, ziex cin ziex waanc nyei daaih, daic mv deix Lomaa nyei janx-baeng, zuqc bun Lomaa Mienh gunv naaic, ninh mbuo kouv haic, siouc kouv haic, ninh mbuo oix duqv bungx nqoi nor orqc. Mbuo Iu-Mienh mbuo zuov kuv fienx mbuo yaac mv dungx zuov hnangv naaiv Yiutai Mienh nor, zuov minc zinh duqv nyei baengc longx, yie duqv nyei baengc longx ninh yie sienx Ziouv aqv, duqv nyei m'zing mbuov naaiv longx ninh yie sienx Ziouv, duqv nyei fu'jueiv ziangh horngh ninh yie sienx Ziouv aqv, duqv naaiv yie maaih hnaangx-donx nyanc, duqv norm cie niouv, duqv norm biauv hlo deix, mbuo mv dungx zuov deix jauv. Weic zuqc se gorngv mbuo zuov deix jauv, oix zuov Yesu zorc meih mbuo, oix zuov Yesu bun minc zinh nyei jauv meih mbuo, bun ceix nyungc fuqv bun meih mbuo dungx m'zing mangc duqv buatc nyei fuqv nor, nzunc baav mbuo haih piatv wuov Me^si^yaa nyei oc, mienh muoz-doic, mbuo haih piatv njoux en nyei jauv. Mbuo mv dungx buatc Yiutai Mienh ganh zoux dorngc hnangv, mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh. Maaih deix mbuo kungx oix zuov jienv duqv deix jauv, duqv deix jauv, duqv, zuov ganh mv duqv liuz butv qiex butv qiex liuz, mv oix sienx Tin-Hungh liuz, taux meih mbuo daic meih mbuo guei seix, mbuo nyei lingh wuonh mv duqv njoux liuz zaih maanc mi'aqv, mv haih goiv hnyouv aqv, mv haih maaih zoqc bun mbuo zorqv mv deix ziangh hoc aengx hiuv da'nqaang daaih bun mbuo aengx hiuv nzunc Tin-Hungh mv maaih oc. Mv haih maaih zoqc hiuv Tin-Hungh aqv. Da'hnangv wuov mbuo hoqc taux Laa^saa^latv caux wuov butv-zoih dauh dorn orqc, ninh daic ninh gorngv, Tov bun wuom ndiepv nyei jaang. Apc^laa^ham gorngv, O, meih yiem jienv lungh ndiev ziangh hoc, meih yiem jienv ziangh nyei ziangh hoc meih duqv kuh yiem kuh nyanc aqv. Ih zanc naaiv zaih aqv, meih mv haih aqv. Hnangv naaic oc, mbuo mv dungx zuov taux norm bouc dongh wuov zaih maanc oc, mienh muoz-doic aqv. Mv zuqc zuov mbuo nyei baengc longx daaih sienx Ziouv. Mv zuqc aengx caux Ziouv naaic hnangv nor gorngv nor aengx ndouv Tin-Hungh zoux naaiv zoux bun meih mangc liuz meih sai sienx. Mv dungx zuov naaiv oc. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv sienx Ziouv nyei mienh liuz, mbuo oix hnangv naaiv nor tov mv dungx hnangv naaiv caux Yesu fai caux Tin-Hungh maaih wuov ndouv nyei jauv oc. Maaih deix ndouv daaih za'naaic mbuo ganh caa zuqc wuov mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv oc. Hnangv naaic oc. Longx nyei. Se gorngv mienh muoz-doic hnoi mbuo hoqc taux naaiv dorngx naaiv, mbuo jangx zuqc wuov dauh Saa^maa^lie jien-muangz, zanc nyei jien-muangz, mengh dauh waaic nyei jien-muangz, ninh daaih ndaam wuom, ninh daaih ndaam wuov wuom-cing, gengh duqv hopv wuom-cing nyei nyungc, se gorngv ninh duqv yungz maengc wuom, ninh aengx dorh mv deix naaiv aengx bun ninh nyei laangz nyei mienh. Mv nzunc naaiv ninh lomh nzoih caux jienv a'hneiv, lomh nzoih caux jienv njien-youh, lomh nzoih caux jienv hnaangx nyitc oc. Bun mbuo yaac zuotc mv dauh jien-muangz nyei wuov nyungc zeiv. Ninh maaih nyungc zeiv longx haic, mbuo gorngv jiex daaih lauh nyei, ih ziex norm leiz-baaix duqv yietc hlaax nyetc lengh nyei dorngx, meih mbuo zuotc jienv mingh hnangv nor oc, mienh muoz-doic, weic zuqc kuv fienx naaiv longx haic, mv zeiz mbuo ganh duqv jiex leiz mbuo ganh nanv jienv oc, bun mienh hiuv mbuo zuqc mingh mbuox mienh camv oc, mbuox mbuo Iu-Mienh yaac duqv, yaac zeiz caux jienv wuov laangz zaangc nyei mienh, ba'miuh fai zeiv mienh fai haaix dauh yaac baac, mbuo haih gorngv nor waac fai ninh haih gorngv mbuo waac, zuqc dorh naaiv kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo oc. Hnangv naaic taux ziangh hoc Tin-Hungh duqv siou ninh naamh nyouz nzuonx weic zuqc Yesu ganh nyei buoz-nziaamv zuoqc mbuo nzuonx. Liuz nor mbuo aengx tengx Yesu butv wuom, aengx tengx Yesu aengx siou duqv ninh gaeng-zuangx orqc, mienh muoz-doic. Longx haic, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bun mbuo baengh orn nyei taux ziangh hoc, taux deix norm leiz-baaix mbuo aengx buangh orqc. Liuz nor Mbuo mienh muoz-doic aengx maaih nqa'haav, aengx maaih hnyouv aengx jaa deix dien fai? Fai mv maaih nor mbuo dingh aqv. Laengz zingh wuov ziex dauh mienh muoz-doic oc, mborqv nzaangc daaih naaiv nor oc, liuz yie mbuo yaac mv duqv dau, mv baac yie mbuo buatc nyei hnangv nor oc, liuz maaih ziex nzunc mbuo buatc zoux hnyouv huin, zoux hnyouv huin hnangv nor weic zuqc mangc jienv mienh muoz-doic nyei fienx nyei, buatc mbuo muangx yie mbuo nyei, muangx jienv yie mbuo nyei hnangv nor oc, naaiv se duqv buatc mbuo yiem naaic nor maah, mbuo mborqv fangx nyei, mborqv fienx nyei waac wuov duqv buatc jienv mbuo. Laengz zingh haic lorqc nor, nqa'haav laai ninh gorngv nor gorngv Ziouv Ging-Sou gorngv oc, mbuo gorngv mv dungx qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv cuotv liuz hnamv nyei zaeqv nor oc. Mbuo yaac buatc gorngv se Ziouv nyei waac hnangv naaic gorngv nyei jauv naaic oc, hnamv nyei zaeqv naaic, mbuo oix qiemx mv qiemx naaic, mbuo daaih qiemx jienv mi'aqv, weic zuqc mbuo qiemx Ziouv Yesu hnamv mbuo. Hnangv nor nor mbuo zuqc jaauv nzuonx bun mienh muoz-doic se gorngv Ziouv nyei kuv fienx, hnamv wuov Ziouv Tin-Hungh hnamv mienh muoz-doic. Hnangv naaic oc, se hnangv mbuo manc-manc jaauv wuov hnamv nyei zaeqv, mbuo jaauv mv haih sung lorqc, weic zuqc Ziouv Yesu gengh nyei hnamv haic mbuo hnangv naaic oc. Hnangv naaic. Longx haic oc. Laengz zingh oc, mienh muoz-doic baengh orn nyei oc, Tin-Hungh ceix fuqv yaac bun mbuo baengh orn nyei bueix jiex muonz yaac bun meih mbuo hiuv duqv gorngv maaih hnamv nyei zaeqv nor bun mbuo aengx hnangv ndau jiex muangx nor aengx dorh jienv mingh. Mienh hnamv mbuo, mbuo ganh hnamv mienh oc. Hnangv ndau jiex muangx nor ninh nyungc zeqv longx nyei. Mienh gorngv duqv ninh, ninh ganh dorh kuv fienx mingh aengx mbuox liuz aengx dorh jienv mienh daaih, yuoqc jienv mienh daaih. Mbuo ganh hnamv mienh oc, weic zuqc Ziouv hnamv mbuo ndaangc oc. Laengz zingh oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc.